Hmaisabik ah tuiṭum kan crusade sunzirnak a ni ruknak le a netabik sunzirnak ah cu ni netabik a si i, tuisun ti vekin caan hmang pehzom thei dingah kan nunnak cak lo tak nei tla lam in hruai i, caan sunglawi tak in hmangtertu kan biak kan Pa Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuisun zirnak caan te kan van thawh hlanah hla fing khat kan van sak hai ding i, kan thiam tuk ciah lo men thei, inn ah hla auh tu nan auh ding i, cule hitawk i um pawl tla kha hla number, kan crusade hlabu number 15nak kha a si ding i, hi hla hi 2020 kum hrek hrawng in ka duh zetmi hla a si hi hla hi. Keimah lawng kha siseh, vei kua vei hra lai kha ka sak, ka non rero theimi hla hi a si. Cule tuiṭum crusade program thawn hi thih hnu nun thawn titu zingzing lam kha siseh, hi thu tete pawl kan von zir i a ngah deuh lo si. Aw, a thang deuh scale maw hmangin. Hello, hello, hello. Mic hi ruat a than cu malte a thang deuh. Hello, hello, hello. Mic dang te ṭha sawn hmang ke maw, van thleng hnik ke aw. Himi te ṭha sawn maw, himi mic te? Ziang bang. Amah kel maw? Ṭha sawn ti. Aw, mic kha rak si deuh men thei. I a ron phan dan rengreng tla khi rak bang aw lo. Himi si le ṭong a nuam deuh. Himi si le malte von, aw khi von control ṭul deuh nawn in vong um. I a si. Ziang khal lo le rak thlirtu lam tla kha kan theithiam aw ding i, i ṭong thiam an si lo i kan hi, kan mic pawl, kan cet pawl kha i cucu ṭhat lonak zawn tete malte vong ummi a si. Cucu hi ka hngakhlap ram timi hla hmangin Pathian thangṭhatnak kan nei ding i mitu ka rel zo bangin hi hla hi 2020 kum hrek i si hin ka nunnak ah hi hla hi tuih kum hnih sungah tla cu ka duh bikmi le ka sak tam bikmi hla a si ding. Himi hla ka von sak hin vancung ram hi von ngai duah do in, ziangtin si maw ka von feel i nuam hi ka ti ngaingai, vei kua vei hra lai tla hi ka sak non rero theimi hla hi a si i kan thiam ciah lo men ding nain kan ron zir ding i hmun khat ah biakinn ah tla cu khawm thei sehla cu mipi pawl thawn hruai aw i Pathian thangṭhat durdo, von sak durdo ding hi ka cak zet nain a sian tuisun caan ah kan umnak hmun tein kan rak ngai tlang ding i cutiin hla auhmi tla rak ngai phah in kan rak cawng aw ding i Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding a si. Ka hngakhlap ram timi hla si ding. Ka thlir cuahcomi mithiang lennak a si. Ka thlir cuahcomi mithiang lennak ram i thlen ding ka hngakhlap e. Ram i thlen ding ka hngakhlap e. Cui ram nuam ah riahsiat vansang. Cui ram nuam ah riahsiat vansang. Um nawn loin, um nawn lo duhtinkim in kan leng ding. Duhtinkim in kan leng ding. Sui khualipi cui ram mawi cu. Sui khualipi cui ram mawi cu. Kan len ve nak ding ram a si. Kan len ve nak ding ram nuam a si. Ka Bawi nunnem lennak ram. Ka Bawi nunnem lennak ram. Tuufano Bawi thangṭhat in. Tuufano Bawi thangṭhat in. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Kan khualtlawnnak ram leitlun ah hin. Kan khualtlawnnak ram leitlun ah hin. Hnangam lungawi a kim thei lo. Hnangam lungawi a kim thei lo. Van Bawi lennak cui khua ah cun. Van Bawi lennak cui khua ah cun. Harnak pawl hi kan lungawinak Harnak pawl hi kan lungawinak an cang ding. Sui khualipi cui ram mawi cu. Sui khualipi Cuih ram mawi cu ka len venak ding ram nuam a si. Ka Bawi nunnem lennak ram. Ka Bawi nunnem lennak ram. Tuufano Bawi thangṭhat i. Tuufano Bawi thangṭhat i. Kan lam ding caan Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Jerusalem khuapi nuam ah. Jerusalem khuapi mawi ah cun. Mitthli tlak le ṭahnak um lo. Mitthli tlak le ṭahnak um lo. Mualpho zomtaih Mualpho zomtaih thleidannak khal. Um nawn lovin lungrual Um nawn lovin lungrual tein kan leng ding. Sui khualipi cuih ram mawi cu. Sui khualipi cuih ram mawi cu. Ka len venak ding ram nuam a si. Ka Bawi nunnem lennak ram. Ka Bawi nunnem lennak ram. Tuufano Bawi thangṭhat in. Tuufano Bawi thangṭhat in. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Sui khualipi cuih ram mawi cu. Sui khualipi cuih ram mawi cu. Ka len venak ding ram nuam a si. Ka Bawi nunnem lennak ram. Ka Bawi nunnem lennak ram. Tuufano Bawi thangṭhat in. Tuufano Bawi thangṭhat in. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Kan lam ding caan ka hngakhlap e. Pathian hmin sunglawi sin hram seh. Sunglawi nasa, sa nuam zet si, thiam ciah hrih lo nan ngai ti riah ro, sunglawi zet si. Biakinn ah kan khawm thei lo tikah hla tla hi duh vekin kan sak thei lo i, hlasak tla mal i thawknak le bannak hrawng kha si. Tian in caan ṭha in pe ke i, kan boruak tla zaang vivo ke i, biakinn ah mipum rori khawm i Pathian thangṭhat khawm ding a hngakhlap um zet si. Cule tuisun a ni ruknak le thuzirnak keimah i subject thawi pehpar aw cun, tui ṭum hrangah a neta bik nak si ding. I caan hi rak kim cak nasa, kan thawk zik fanghmang ti le hi a netnak cu kan rak thleng mai. Pathian in lam in hruai i karlak ah thla kan cam rero i buaibainak tla um lo ding tein tu tiangah, tuizing tiangah, buaibainak um lo tein Thuthang ṭha tla, a zir duhduh hrangah pehzom i zir thei dingin Pathian in caan ṭha in pe i sunglawi zet si. Sile khun tuisun kan zir dingmi kha kan khawngsin thotho, thih hnu nun, cumi kha, bung 5-nak a netnak tui ṭum hrangah maw? Thih hnu thuṭhennak, thih hnu thuṭhennak timi kha kan zoh ding i, karlak ah remcaan veten singer tla kha thangṭhatnak hla saksak ding kan sawm phah ding, cutin kan caan kan hmang peh ding si. Sile thlacamnak ka run nei ta pei. Pathian Bawipa kan lungawi, nangmah i lamhruainak zarah tuisun a ni ruknak na Thuthang ṭha tla sunzom i zirpeh thei ding i lam in hruai ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Kan nunnak kan tikcu ziangkim kan caan hman lai dingmi na hmin sunlawinak a si, na fale kan zate hrangah thluasuah malsawm a si theinak dingah na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Sile khun kan thupi sung kan luh hlanah, nikhatnak a si kan zirmi kha review nak kan vun nei ta pei. Kan khawngsin kha cu himi thotho. Nikhatnak, bung 1-nak kan zir ah khan ziang thu ha kan zir kha kan thinlung in kan vun ziang lo ding i. Khanah milai cu thi ding ih ruat cia kan si timi thu kha kan zir. A ca cu ka ngan nawn lo ding. Cule A-nak ah himi ah khan panga um ih, A, B, C, D, E lo le one, two, three, four, five a bang aw. A-nak ih kan zirmi cu Ca Thianghlim in milai thih ding caan cu Pathian kut sung ih um a si ti a tarlang timi kan zoh ih, cumi sungah tam cu kan zoh lo nan kan suah hlan ihsin kan thlanlung a rak ngan cia, kan suah hlan ihsin a cabu sungah kan thih ding ni a rak hminsin cia ti vek pawl kha kan zoh. Curuangah Pathian kut sungah kan thih ding ni, kan dam ding zat a um. B-nak ah kan zoh lehmi cu Pathian cu ziangtinkim tlun ih thuneitu sang bik a si timi kha kan zoh. Cuti thuneitu sang bik a si ruangah nangmah le keimah ih nunnak tlun khalah thu a nei. Kan nunnak a si nain kannih in thu kan nei ban lo. Tuizan hrang khal kan thei lo, ziang kan cang ding khal kan thei lo. Rannung thawn kan bang aw ciah, kan vak rero, thih ding ni thei lo in kan vak veve si. Cun Pathian kut sungah um ih ruangah Pathian kha thuneitu sang bik a sinak kha a lang. Cun pathumnak C-nak ahcun kan nun a tawi tuk, milai kan nun a tawi zia kha kan zir. Mero vek, si lo maw? Hrampi pangpar vek a ti thul, thawthawtmi vek, thli vek men a ti thul. Kan nunnak hi sum rei lo te a rung zam ih, rei lo te sungah a hloral salmi vek si. Kan nunnak hi zianghman lo a si zia kan zir. Kan san kim tiang ih kan nun hmanah kum 70, kum 80 fang a si ih, cumi cu catuan, eternity timi thawn kan tahṭhim tikah cun ziang ti tham lo khi si. Cuih kum 70 le kum 80 hman thleng ban lo tampi kan um, kan um lai ding, an rak um zo. Nang le kei in khuimi can kan thleng ding kha kan thei lo. Pi dan ih kan tah tikah kan thlennak kha, si lo maw? A bang aw cio lo. Hrekkhat cu punghman te feh vivo sile khun, cem lam naih vivo tla kan si. Kan kum a nauhak lai ruangah ka kum san caan ka nei tam lai ti ding kha rak si cuang lo. Nauhak te khal in an thi, suak pek te khal in an thi, pum sung khalah an siat, si lo maw? Kum 8, kum 9, kum 10 ihsin kum 20 karlak kha mithi cazin WHO pawl ih research nak ah 2015 tiangah mithi death rate sang bik kha kum 10 in 19 karlak minung ti si. Curuangah tleirawl tete, tleirawl hnak ih tleirawl sin te pawl kha kan ralrin hleice ṭul. Cule D-nak ahcun, number palinak D-nak ahcun kan thih ding caan kan thei lo. Kan san a tawi, pathumnak ah, palinak kan thih ding caan kan thei lo. Curuangah si James sungah kha thaisun ah ziang nan cang ding ti nan thei lo. Curuangah na nunnak kha na duhdun nangmah in pelen suai hlah a ti. Thaisun neitu Pathian a si ruangah thaisun neitu ih duhdan tein ziangkim kha tangdor tein Bawipa rem na ti maw ti te khan feh derh do aw ti kha in zirhmi si. Tiaw. Cun E-nak ahcun, panganak cun, cuti vek a si ruangah ziangvek lungput kan nei ding? Tui kan nun caan tawite kan neihmi hi ziangtin kan hmang ding? Fimkhur tein kan caan neihmi minute tin second tin hi a thupit zia, a sunlawi zia, a mankhun zia kha kan theih tikah a thei lotu pawl hnak ai cun kan fim deuh si. Mosi hi tluk ih a ropitnak, Judah biaknak ah an rinsan lenglengmi a sinak, Jesuh Khrih tiang khal ih Mosi ti a run sal leuhleuhmi, cutluk ih mi ropi a ra cannak hi thil dang ciamco si lo. Nun a tawi zia a thei ih, cuih ruangah a nun neihsun kha man nei zetin amai duhdan in plan suai loin Pathian duhdan ih plan a suai tikah mifim zet ah a rung cang si. Curuangah Saam 90nak ah kan nun tawi zia in zir awla mifim ah kan cang ding a ti. Curuangah mifim pohpoh in an nun an thei, a tawi zia an thei ih, mankhun zia khal an thei ih, man nei zetin an hmang si. Ziangruangah kan nun hi mirang dan dah kan wasted duhdun kan hmang tile, kan nun hi ziang a si ti kan thei huaha lo. Curuangah kan man le sun vun cang ai tla kan cep awter rero men ih, duhduh in kan lek ih, game tla kan lek men ih, nun sullam kha kan nei lo tikah kan vah khal le nuam nai tein mi kan bia phah vivo ih kan man hi ti hualhal in kan um si lo maw? Cumi kha nun ih tumtahmi thei lo. Rannung tlan ih tlang, rannung kha lar zet ih, rannung tlan ih tlang kha si. Rannung khal le thih ding caan a thei lo, thih hnu nun khal a ruat lo ih, rawl ih puar le hna ngam em em vek khan minung tampi kha rannung level ah kan kir sal. Pathian in rannung hnak ai sang, vancungmi hnak ai sang in tuahmi kha kanmah tein level niam ah kan thlak aw, kan ṭhum aw si. Okay. Cun pahnihnak chapter 2 ah, bung hnihnak ah kan zirmi kha ziang si. Thihnak timi cu mithi khua in thlentu tawhfung a si. Culo maw, cumi kha part 1, 2, 3 tiang kan zir ih, zoh hrih lo, zir hrih lo an si le, LCF Facebook page ah khan nan va kir sal ding kha ka lo sawm duh. Khanah khan a cipciar kan rel man nawn lo ding. Curuangah kan thih hi thih hnuah a tawp men lo, thlanmual ah a tawp lo, mithi khua ah in kuat fang a rak si timi kha caan thum rori kan zir. Cumi kha a thupi zet. Curuangah thihnak hmuhdan phunphun kha A-nak ah a lar zetmi thih zik zawng ih ṭongkam pawl kha kan zoh. Culo maw? Cumi ah khan group hnih an um. Zumtu le zumlotu. Maw? Himi khan um. Hi zumlotu pawl ih an ṭongmi pawl kha kan zoh si lo maw? Cumi cu ruah lopi in an man hlanah, an ralrin hlanah thihnak a thleng duk dih. Culo maw, kei hi saicangpi ka si, tlangval pawl ṭih hlah uh ti raldonak hmunah an general in a ṭong rero lai ah meithal cerek in a taksa a run ngah ih, taksa a phum aw ih a tlu a thi. Ṭong man fangfang. A sullam cu khai general pa in thihnak hi hmakhatte ah a thleng thei timi a thei lo. Cu an nunnak sin kan zir theimi cu ziangtluk kan hrisel, kan dam, kan cah khalah, culo maw, thihnak hi hmakhatte a thleng thei ringring. Thihnak meithal cerek kha a sur in a sur. Pudu Plaza khalah a sur, bazar khalah a sur, kan inn khalah a sur, khuitawk khalah a sur, kan vahnak piangah a sur. Kan ngah hrih lo ruangah, in bat fuh hrih lo ruangah a si. Cu kha ni khatkhat ah in bat fuh leh ding. Pahnihnak ah khami zumlotu pawl thih zawng ṭongmi kan zirmi le cun ziang si, thei cuahco in hreh duahdo cingin an thi. Aw, thih ding kha ka va hreh ve, ka va paih lo ve, vancungmi in lo hngak ho khaw, in hngak seh, in hngak ringring seh, ka feh paih hrih lo ti. Nan paih lo man a um lo. A thih ding thei cuahco in a caan netabik malte a neihmi kha kaih thei tawk ih kaih tang a tum. Asinain a kut sungah a um lo ruangah tikcu thlen cun a cem, hreh duahdo cingin a cem. Cumi cun in hmuhsakmi cu thih hnu hnangamnak, thih hnu nun a fiang lomi le thih hnuah nunnak ka nei ding ti a fiang lomi cun an thih zawngah hin thih hi an hreh zet si. Hreh zetin um si. Cuvekin na fanu, na fapa, nangmah, na nupi, na pasal hreh duahdo ih taan awk ding kha a rung tangtu hrangah damsung thin a nuam lo ding si. Curuangah kan damsung caan ah thungai thlakin hi thih hnu nun hrangah timlamnak kan neih ding kha a thupi zet. Hrekkhat si le, pawng pawsang a mi ngam an um. Charles Darwin ti vek pawl kha Pathian khal thei lo, Pathian um lo ti men, minung khal hi Pathian kutsuak kan si lo ti men ih duhduh ih sokphak tak ih um pawl minung group kan um. Asinain an theih lomi cu an thih hnuah zatlan a thok zik coh si. Asinain ziangkim kha tlai ding. Palinak pawl cu ziang si ti le, thih hnu nun hrangah an ralring ve ko nain an zumnak a dik lo. Curuangah faith timi a thupi tuk. Ziangmi ha kan zum timi, minung hi kan zummi in si in mawngtu. Thurin kan nei, thukaihmi kan nei. Na thukaihmi kha a dik lo si ahcun thih hnu nun ah khan na ṭhelh viarviar thei si. Curuangah mifel, mifim, miṭha khal in an palh thei, an ṭhelh thei. Curuangah Pathian thu ah kan lut ṭul. Culo maw? Bible kan kaih ṭul. Pathian ah kan nunnak kan tuh lut lo si ahcun philosophy, zirawknak le hi religion menmen, biaknak sakhuanak menmen hi a lem tampi um si. An ṭha ve zet cu. Hindu biaknak tla hi an ṭha zet ho khaw. Buddhist khal hi an ṭha ve zet, an zir awknak, an teaching cu. Cunan thih hnu nun ah cun rin an tlak lo si. Cu thih hnu nun hrang ih rin tlak um bik cu Bible zirhnak maw, Jesuh Khrih zirhnak cumi kha si. Lehlam zawng ah cun hinah a pahnihnak pawl group cu piangthar thi pawl group si. Cumi cu an thih zawng hi an hahdam zet si. John Wesley pawl tla kha a thih zawng khalah Pathian umpi ti thei, a hna hi ngam in ngam tuk. Hi ai ropi dang um lo a ti. A thih zawng khalah hnangam ropi le nuam ti zetin a thi. A nu Susan, cumi khal sile fale pawl ka thih sile hla run rem ah um aw a ti. Ca men an nun a hahdam tuk si lo maw? Ziangruah thih hnu nun an fiang tuk si. Nang le kei khal thih hnu nun kan fiang a si ahcun nun cu kan paih ko e, asinain kan caan a thlen tikah kan hahdam thotho ding si. Cun Bible sung ih a binak ah cun kan zohmi cu Bible sung minung pawl si lo maw? Bible sung minung pawl ih thihnak an hmuh dan kha kan zoh. OT, NT si lo maw? Thukam hlun ah cun an rak hmu ve nain, asinain a tam a si lo. Pathian rak phuansuahnak kha maltete, maltete, maltete si ruangah. Asinain an hmuhmi sunsun kha a dik si. Thihnak cu kirsal nawn lonak hmun a si ti vek kan thih tikah a ṭhen, kan ṭhen ciami, kan hlan ih rak fehmi, kan unau sungkhat thawi tonawknak hmun a si ti vek khan rak thei. Cucu hmaanmi si. Thihnak kan thih hnu cun kan kir nawn lo hawkhaw. Jesuh Khrih in thawhtir sal lo ahcun kan kir nawn lo ding. Mithi khua kan thleng ding, khanah kan um ding, kan taksa an phum ding, a ṭoih ral ding. Nain khanah a tawp lo. Unau sungkhat a thi ciami zumtu pawl thawn kan va tong aw sal ding. Cucu kha thukham hlun ih an hmuhsunmi meitleuh eng an neihmi kha si. Thukham thar ahcun a vung fiang vivo. Paul kha van thuah thumnak tiang a va kai. Curuangah kei ka hrangah thih hi hlawknak a si. Ka ral a ṭha, ka hrangah a ṭha ngaingai, hril theih sisehla, lei ih dam hrihnak ai in hi ka lei inn hi suahsan tahrat ih van innpi luah ih Khrih hnen ih um kha ka hril sawn si, a ti. Curuangah Paul hrangah cun nun ai in thih kha a duh sawn si. Ziangruangah tile thih hnu nun kha a va fang cu, a va hmu cu. Curuangah thih hnuah kan tawp men lo, an kim thluh ti kha a va hmuh tikah, an ṭong, an umdan, an cangvaih dan pawl a va hmuh tikah Paul hin feh thih kha tawk hmun ih va thlen lohli kha a cak duahdo. A nun hman kha kawhhran hrangah a si ruangah, ṭhathnemnak a si ruangah menmen amai duh thu sisehla cu thih kha a hril sawn si. Cucu Khristian nun pitling kan timi cu si. Khristian nun pitling ah Bible siar si ṭha nain Bible vei zat ka siar suak ti le nazi pei sung thla ka cam thei ti hi a ṭha tuk. Asinain kha kha nun pitling tahnak si lo. Piangthar lo khal in an cam thei, an siar thei. Tu hi Muslim pawl tla Khristian Bible an siar dan zia hi mak ngaingai. Tu ah YouTube ah zoh an debate pawl khi Khristian hnak ai hitin an tawk zohzoh thei si. Thukham hlun, thukham thar an fit lawlaw. Asinain Khristian nun pitling si maw? Si hlah. Curuangah nun pitling timi cu Jesuh Khrih nei ih amah theih feng ih thih hnu nun ah ziang tluk kan him, kan dam timi vun hmuh fiang khi nun pitling sawn si. Tio. Kha, kan feh vivo ding. Cusin pathumnak, bung thumnak ah. Bung thumnak ah cun ziang si kan zir ti le thih hnu nun dinhmun kan zir. Ana A le B, C tiang si ih, A nak ah cun thih hnu nun dinhmun, thih hnu ah mithi thlarau in taksa nei pei maw timi kan zir. Nei le nei lo um kha kha cu a khui kan pom khal le poi lo. Asinain mithi khua hrang vial si. Cunan tam sawn in zummi cu kan nei lo ding. Ziangahtile kuat hnih Korin bung 5 sungah, cang 1 cang 4 sungah taklawng a ti ruangah taksa, kan taksa leilung ih kan phum ta ih thlarau lawng va feh kha taklawng ih um kan si. Khai taklawng ih kan um kha thawhsal ni ah kan kor a simi kan taksa kan hruh sal ding, taksa in kan tho sal ding ruangah khami sung a langte kha cu taksa kan nei lo ding ti zirnak kha Bible thawn a fumfe deuh bik tiah Bible thiam tampi zumtu ṭha pawl ih an pommi si. Keimah khal in kha kha ka pompi zet. Nan duhduh nan pom thei lo, el lo ding. El awknak ah caan hman man caan si lo, zir ding tam tuk. Curuangah kei Pathian thu mi el ka paih lo. Ka zummi kha, ka zirhmi kha, cumi si mai, nan zum le nan zum ding, Thlarau Thianghlim hnaṭuan si. Sinain himi ka zummi tengteng, hi tengteng nan kai ding ti kha kei ka fehpi zawng si lo. El awk caan ding kha um lo, an man lo, el awk a man lo. Sehla, B-nak ah khan, B-nak ah cun ziang si, kan lei taksa suahsan in mithi khua kan feh. Curuangah mithi khua feh pawl khi an lei taksa an suahsan, an taansan, an taanta. Mithi khua feh ding rengreng cun ziang si, lei taksa suahsan a ṭul. Curuangah an lei taksa kha an taan tahratin mithi khua ah an feh si. Curuangah thih hnu nun maw umdan ding, taksa kan nei lo ding, thlarau in kan um ding, cuihsin ziang si, kan lei taksa kha leilung ah kan taanta, hi leitlun ah kan taanta, cumi taanta in kan fehsan ih, pathumnak kha cu zirnak ah kan tel lo nan zan sermonnak ah, cumi cu ziang si ti le, mithi khua ih umnak phun hnih timi kha kan zoh. Kan umdan ding le kan va luh dan kan zir. Kan umdan ding cu taksa lo in thlarau in kan um ding. Kan va luh dan kha kan taksa taan tahratin B-nak ah kan va lut. Pathumnak ah cun kan umnak ding hmun kha hmun pahnih si ih, Paradis timi le Hell timi kha mithi khua ah um. Paradis cu mi piangthar hrang si. Paradis timi a sullam ngaingai cu nuam pittawpnak hmun ti si. Abraham ṭaang si lo maw? Mirang ah cun pleasure tla an ti, delight tla an ti. Asinain cumi ah khan a famkim thei lo ih Bible in Abraham ṭaang a ti. Cucu nom pittawpnak hmun a si. Curuangah kan thih hnu ah hin kan hloral a har zet, ṭihnung um tuk sumza si lo. Zumtu hrangah cun nom pittawpnak hmun ih va thleng ding kan si. Curuangah kan fate, kan innsang khatawk hmun rori ah kan kuat tum kei uh, kan dam lai ah kan timlam kei uh. Cule pakhattu cu, a hnuaitatu cu zuakat tla kha kan zoh zo ih Hell a si. Hell timi a sullam cu hrem tuarnak hmun ti si. Hrem kha a har zet kan ti kha maw? Si lo maw? Palai ai ha pakhat tete phawt. Cuman kha a nat zet ding si. Cun kutzung, kuttin ṭhung si dawt riai lo ih pakhat tete phih thlong. File khat ah phih la cu a thi hngal lo cu a rung varter ti lawk ih. Si lo maw? Cule nuam nai ten ti ser sau ten rung thi. Ai, a na ti tuk awk ih pakhattu cu kan bawt nawn si lo. A na ti kha le kha a sangsang ten zung 10 neih le zung 10 phawt thong sak. Kezung pitin ihsin thok lala. Kezung nga neih le zung ngan a zaten zung 10 si le zung 10 phong si. Hrem awk minung hman in kan thiam tuk, a har tuk si. Hell ram cu hrem awknak hmun a si. Hremnak hmun a si. Cusin hrem cu a nuam maw a na? Junior. Hrem hi a nuam maw a na? A la nge? A na aw, sorry. Na tuar reronak hmun si, hrem hmun si lo maw? Curuangah tuarnak hmun si. Na kha tuar rero hrum durdo ding si. Ol lo hawk aw. Kan farah ti men men tu ih kan phun ciar tla cu a nep tuk. A fair lo tuk. Ti vek hrawng hra rak buai kha a nep tuk. Thih hnu nun ahcun a turu zek tuk kan tuar dingmi kha. Tuihsun ah, tuah a theih lo a tampi an um. Tui a theimi pawl hi thungaithlak hi kan sim ṭul, kan phuan ṭul. Ti vekin nan rualpi hnenah kan ra cawk lo, kan sim cawk lo. Tui theitu nan sim sawng vivo ding si. Si lo maw? Okay. Curuangah kan umnak ding hmun, hmun hnih ah khan tui kan dam lai rori kan ti fel lo si le, a hnuaitatu hrem hmun ah, tuarnak hmun ah kan thleng ding kha cu 100 ah 100 a ti cia si. Khatawk hmun ihsi kan luat theinak um sun cu Khrih thisen lawng si. Jesuh Khrih zumnak lawngin khai hmun kha kan luat thei. Mizan ah tla kan zir zo kha Jesuh Khrih thisen hnaṭuan. Cu lo maw? Pa ih lung in awiternak pawl, milai tuah ṭuannak si lo. Khrih aiawhsaknak le thisen thianghlim thletmi a zumtu hrang lawngah khai hmun ihsi luatnak um sun a si ti kha kan zoh. Cule palinak ah, bung linak, bung linak ah cun mithi thawhsalnak thu kha kan zoh. Curuangah khai a thimi, an taksa leilung ih phummi pawl kha an thosal ding a si. Tui mithi na theihmi hmuah hmuahhmuah hi an tho sal ding. Mian sun ah khan nuam naite Bible pakhat hnu pakhat kan zoh ih cipciar kan lut man lo ding, a zir hrih lo kan um si le mian sun ta kha Facebook ta kan zoh sal ding. Cu lo maw? Thih hnu dinhmun siseh, mithi thawhsalnak thu siseh, mi kan zoh ding. Cumi ah thawhsalnak hi a um taktak a si timi kha kan zir. Cu lo maw? Jesuh Khrih a thosal ti kan pom a si ahcun minung khal kha a thimi an thosal ding tinak si. Mithi thosalnak kan pom lo a si le Jesuh kha thlan in a thosal taktak lo ti kha kuatkhat Korin sungah kan hmu, 15 cang 13nak ah. Curuangah taksa pum thawhsalnak kan pom lo a si le cu Jesuh hi a thosal taktak lo na ti thawn a bang aw tiah Paul in Korin sungah a ngan a si. Curuangah thawhsalnak hi taksa rori hi a thosal ding timi kha cu Jesuh thawhsalnak in a fiangter. Cuihsin ziang si, kan thawhsal tikah hi kan lei taksa rori hin a tho ding. Jesuh a thawh, a thih, an phum ih a thlarau cu Paradis ah a feh ih a taksa cu khui ah an phum kha, ani. Jesuh taksa kha khui ah an phum kha a thih ah khan Joseph ih thlan ah ni ziat, zan ziat um, ni thum zan thum. A taksa kha thlan ah ni thum zan thum. A thih hnuah amah kha Paradis ah a va feh ih taksa tel loin a va feh. Ni thum zan thum taksa tel loin Paradis ah a um hnuah a thosal ih Peter ih taksa a luah maw? Zo ih taksa hmang sal? Amai taksa an phumnak thlan rori ah a va lut sal. An tuamnak puante lawng a phelh aw ih khai taksa rori in a thosal si. Cumi in a hmuhsakmi cu nang le kei minung zate a thimi hi kan taksa rori in kan ra lut sal ding, kan tho sal ding ti kha Jesuh in pungtet ti rori in a piah a si. Curuangah taksa thawhsalnak kan zum lo sile Jesuh a thosal lo kan ti thawn a bang aw ih a zarh si, ṭihnung um zet si. Yo. Cuzat kha mian sun ih khazat tiang kan zir ih thawhsalnak kha a dang um lai nain kha tu ṭum hrang cu khazat kha tawk ko. Taksa pum kan thosal ding timi kan feng ding kha thupi. Curuangah kan thawh dan ding kha a ṭoih theimi kha ṭoih thei nawn loin a tho ding si. A tar theimi kha tar thei nawn loin a tho ding. A thi theimi thi thei nawn loin, a na theimi na thei nawn loin, a famkim lomi kha famkim in, a mawi lomi kha mawi in, a sunglawi lomi kha sunglawi in a tho ding si. A ropi tuk ho kho. Cumi cu ziang si, upgrade. Kan taksa kha thawhsal ni ah Pathian in in upgrade sak sal ding si. In upgrade sak ciah van sui khualipi in remsakmi Johan 14:1, 2, 3 sung ih nan hrangah hmun rem in ka feh ding maw? Ka ra sal ding ih ka lo hruai ding ih ka umnak hmun ah nan um ve ding a timi kha kan taksa upgrade a si ta loin va luah theih lo. Curuangah thawhsalnak ah a ra ding ih kan taksa in kan thosal ding ih a upgrade ding ih cucun van hmun ah kan luah thei ding. Hi taksa rori in a luah ding thawmthawm. Tuin a taksa rori hin Jesuh in sakmi a luah ding ho kho. A danglamnak lawngte cu tuita he cu a ṭoih thei, a tar thei, a thu thei, famkim lo, a mawi lo. Sinan upgrade timi cun tar thei lo, na thei lo, famkim, mawi, rimthaw ah a lo tuah ding. Cumi lawng in van a luah thei ding si. Sunglawi ho kho, hi ka taksa in luah lai ding ho kho. Mak ngaingai sunglawi cu thih hi Paul in a rak cak tho si. Si lo maw? Ziang ruangah cak? Theihfeng tuk ruangah a fiang tuk si. Ziang ruangah thih kan ṭih ṭheu? Tlangpi thu in kan fiang cu ca lo maw le? Si lo maw? Ok. Japan ram feh maw nan duh, US ram? Zia so? Na thleng zo sawm. Thleng lo nan US cu kan thei si lo sawm. Kan rualpi an feh, kan unau an feh, kan be aw, zuk kan kuat aw, video call kan tuah, an umdan kan hmu. Japan cu kan cak vak lo pi ti aw. Japan te ka tahṭhim ṭha tuk lai. Kan ram a kan sal duh lo, mai ram te hniang hni. Si lo maw? Miau Korea hrawng, Myauk Korea tla cu sam meh hman awi cuca lo. Myauk Korea thil tuah awi lo mi 10 timi kha YouTube ah zoh le mak ngaingai ho kho. Internet tla zoh ngah lo. Zuksin tla zoh ngah lo. Motor neih tla ngah lo. Mak ngaingai, ka mang nawn lo. A thuru tuk. Minung umnak ding ci si lo. Myauk Korea kha maw? Okay. Curuangah Paul in thih a cak, ziangahtile thih hnu ih kan umdan ding kha a va hmu kherkher cu simsal an awi nawn lo ruangah a si. Kuat 2 Korin 12 cang 1 ihsin cang 4nak, a hleice in cang 4nak kan siar si le simsal sian lomi, relsawng sal awi lomi, siansak lomi thu kha a hmu a thei a si a ti. Van thuah thum paradis ah a va feh ih kum 14 hnu lawngah a rel si. Paul ih sup awk thei dan zei ti aw. Kannih cu ziang malte cang bei deuh khal le rel ta ṭeuṭeu kan tum. Thlacam khal le rel tum, ro khal le rel tum. Ziate kha ka ro an thei thei ding, ziate kha ka thlacam an thei thei ding. Matthai bung 6 sung Jesuh dan kha kan buar hngal si. Kan pek khal le kan langter. Pek awk lai vek zuk, kha ṭha lo cu ka ti lo maw? Kha cu record ah tla cu ṭha ve ding nan motive kha. Jesuh cun zumtu in, Pathian in in fialmi, Jesuh in fialmi kan tuah lo tam bik hi Matthai bung 6 ta si ding ka ti ko. Kan la serious lo Matthai bung 6 sung khi maw? Thil na pek khal le mi in thei hlah seh, tawtawrawt phaw hlah ti si Matthai bung 6 sung khi. Rawl na ul khal le, thla na cam khal le, na samriat dio dio si lo maw? Ṭha ten mawi ten um maw? Rawl na ul ti mi in thei hlah seh. Thil ṭha na tuahmi kha, na kehlam ih tuahmi kha na vorhlam in thei hlah seh ti si. Okay. Curuangah Paul in kum 14 sung kha vanram a fang thu kha a rel lo. Nan ziangruangah kum 14 hnuah a rel sal ti si le, Thlarau Thianghlim in ṭul a ti ruangah a relter. Asinain a hmuhmi le a theihmi thu cu rel awi lo. Paradis a va thleng ti vial lawng si rel. Cu hmanah a ralring tuk mi pakhat zo si maw? Ka theihmi cu taksa in maw thlarau in ka thei lo. Pathian in a thei a ti kual rero si. Nang le kei sila Ezra Thawng in kan ti men ding cu maw? Cu lo maw? A thu phanphan hman kan lar aw tir ciamco. Pulpit ah vantirhkoh ka hmu ti ve. Thuphan lawlaw. Dekder si ding na hmu nu. Pulpit phen ah cu dekder bak lo um lo ding. Cucu kha hrekkhat in le rak zum lala. An zum tuk ih a reltu pa in an relmi kha a rak zum sawng lala. Ti vek hrawnghrang kha si. Thuphan le thuphan kha ti kual rero. Thuphan. Tuah vantirhkoh khal kan hmu lo ding. An ra lar lo ding. Jesuh khal a lar aw lo ding. Mithi khal an ra tho lo ding, an ra lo ding. Hell ram fang khal an um lo ding, ra kir sal um lo ding zohman. Kha pawl hmuahhmuah kha thuphan, bumawknak, Satan palai, khuasia hnaṭuan, Bible dokalh, Jesuh duh lotu pawl an si. Mi bum tum pawl, vak pawl, lar duh pawl an si kha pawl kha. Tio, an sim rup ro mai ke. Tulai san ah kha vek thusimtu tla um lem lo bang. Tio, kei cu ka fiang tuk. Ka fiang tuk. Ka ral tla ṭha. Mi ah ka rel ngam. Mi ah ka fiang tuk. Okay. Cuzat sisehla, tuihsun kan zir ding mi ah kan kir ding. Mithi thawhsalnak kan rel zo, tuihsun kan zir ding mi ah thih hnu thuṭhennak ti si ding. Curuangah kan thosal ding. Curuangah tuiṭum kan zirmi hi hmailam thil thleng ding vek a si nain mithi hnu pawl lawng tuihsun kei kha ka focus ruangah zumtu nung lai thiang lawr kai pawl kha ka rel lo. Si lo maw? Kum 7 harsatnak pawl kha ka dai lo. A nung lai, taksa nung lai rung lut ding pawl kha. Si lo maw? Kum 1000 uknak tla taksa an lut lai ding. Tribulation saints an ti minung malte. Kum 7 harsatnak ih taksa rori a nung lai, a dam laimi minung malte kha an lut ding. Israel pawl Egypt ah an luah minung ziangzat an si, zamte. Joseph in ra aw, khanah cun nan hla tuk ka lo zoh ban lo. Hinah Egypt ah ra uh, tuihnu kum 5 sung paam um lai ding ho kho. Ka hnenah ra uh, Goshen ram hi ṭha ho kho. Goshen ah nan um ding. Ka hnenah ra uh, a ti unau pawl a thlah kha. An va luh kha Jacob le a farual le pawl an va luh kha ziangzat si. Ok, pei lo. 70, minung 70. Thukham Thar ah 75 tla ti. Kha cu nanmah ten ingsa maw? Kum 400 hnuah minung 70 kha pacang vial hman kha ziangzat an si? Thawmthawm. Suahlannak 12 ah an vung suak ih, Suahlannak ah an cazin ngan ciamco ta cu. 600,000. Pacang ṭha, nunau le nauhak tel lo. Israel sayin ko ah maw? Nunau le nauhak thaw cun a mal bik 20,000 in 30,000 karlak si ding, ti hi Baibal thiam tampi in pommi si. Kei cu ka va siar ve lo cu maw, ka thei lo. Curuangah an mal lo, kum 400 sungah minung 70 ihsin 20,000 ah an kim man si. Kum 1000 uknak ah cun minung malte lawng an lut ding nain kum 1000 sungah cun an tam man ding dan hi cu nau khal kha voikhat hrin ah phir 10 tla an hring ding ka zum. Phurh, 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 hring rero ding. An fa kha a pungzai tir ciamco. Si lo maw? Hi Malaysia ah hin phir pathum tiang cu ka hmu ṭheu ko. Zuan zong a tla an ra ih, ti hniang ni tan an nu tai na tuk ve an ra. Kawlram mi ti thei thei in cuai cu ik in Red Bull run khai. An pa in arti pum hnih cuai cu ik, Kawlram cuai cu ik sen tein Kawl dawr ta hrawng si ding cu khai. Nau voikhat ne pathum an nei. A cang thei ho khaw, limit um lo pi, 10 tla, pasarih tla an nei ding. An nei zut zo rero ding. Kum 1000 uknak tluk ih nau hrin tam um lo ding. Kha tawk ih pastor ṭuan cu ol lo ke. Nau ap cawk si zik lo. A turu zik tuk. Certificate ngan pawl, zunglam pawl an buai tuk ding. Nubu pawl, nauzar laksawng ol lo ding, si lo maw tuam. Pawisa pek hmuat hngauh mei kha olsam sawn ding neta tla cu. Si lo sawm. Okay. Kha kha si, kha lamlam kan vun lut ih, a nung lai thuhla ka tham lo ding ka ti, ka vun lo luhpi ciamco lala. Okay. 12 ti zik lala mei. Kha kan lut kio hinah, kan thupi kan lut pei. Thih hnu thuṭhennak a um ding. Mithi pawl an tho ding ti kha miansun ah kan zir ih, khai a thomi pawl kha thuṭhennak um ding si. Baibal ca nan khen duh le cu hinah Hebrai bung 9 cang 27nak kha, minung cu a ti ruangah vancungmi cu a si maw? Si maw? Si lo. Minung cu a ti cun minung kha si mei. Voi ziat thih keel a ti? Voi khat. Cun a tawp maw? Cu ṭheh in thuṭhennak a um ding a ti kha. Cangan an thiam tuk ih hman le hman hmawh si. An tho sal ke ti kha ngan ṭul nawn loin thuṭhennak a um ding ti na vun ngan mei. Baibal hi a mak tuk ho khaw. An tho sal ding timi kha cu a tam tuk zo ruangah a non leuhleuh nawn lo ih minung cu voikhat thih keel. Tuihsin maw an tho sal ding ih cuti cutin taksa an tho ding ti nawn loin ziang si. Thuṭhennak a um ding a ti top mei si. Curuangah a tho sal thu a ngan lo ruangah tho sal um lo maw si ti lampang kha si lo. Tio? Kan zoh ding kha. Cumi ah thuṭhentu ding hi Pathian Jesuh Khrih a si ruangah mi ziang vek ha a si? Thuhmaihruai. Thupi sung kan lut hrih lo ding himi ah. Thuhmaihruai ah Pathian, hetawk hi Pathian a timi kha Jesuh si. Cu thuṭhentu dik a si ding. Baibal cang kha Semtirnak 18:5 kan zoh pei, Pathian mizia Abraham ih rak phuansuahmi kha. Semtirnak 18:25 sung kha kan kau ke aw. Ka keimah tlang ka run siar le men le a rang sawn ding ka zum. Semtirnak 18:25 sungah na Abraham ih ṭong kan hmu. Pathian midik a sinak thu kha cuti, ka run siar ding. Cuti lam zawng ih miding fel pawl cu misual ral pawl zawng ih thah men cu na hnen ihsin hla hram seh. Sodom le Gomorrah siatsuah ding ṭum ih Abraham ih Pathian a dawrnak a si. Miding fel pawl kha misual ral pawl bangtukin na ti ahcun na ti tlukah a cang ding. Cuvek thil cu na hnen ihsin hla hram seh. Leilung hmuahhmuah thuṭhentu cun dik zetin a ti lo ding maw, tiah Pathian a karh. Tura miding fel minung 50 an um le na zuah lo ding sawm. Hanah mi fel an um si. Mi fel pawl kha mi fel lo thawi bangrep ih hremnak na pek ding cu midik Pathian na si lo ding, a ti. Cura Pathian in thu a ṭhen tikah anmah le tuah dan vekin dik zetin a ṭhen ding si. Cura thuṭhen thu dik a sinak kan hmu. Bible cang tampi umnak kan tan men ding. Notes lamah kan peuh leh kei. Tio. Curuangah a Muslim biaknak ah cun annih an Allah kha an dik an fel hmanah, an felnak cuai thla ih a tam sawn hmanah a mood a ṭhat lo le an van an kai cuang lo ding ti si. Curuang Muhammad hman in van a kai ding le ding lo fiang lo an ti. Ziangahtile Allah mood kha rel theih lo. Thawhfuh caan a nei, thawhfuh lo caan a nei. Muhammad ih thuhla an rel ṭum ah khan Muhammad cu cuai 100 ah 70, 80 a si kei. Asinain khami zawngah kawngsang in Allah kha rak keu bang ta sehla, a thinhngir a ṭeu le cu Muhammad kha hell tla thotho ding. Cutivek si an mood kha. Tio, nang kan Pathian cu cuvek dual do si maw? Si lo, dik zetin. Dik zet ih thu a ṭhen ding ruangah nang le kei si lo maw? Hai mithi pawl, Jesuh Khrih nei lo tla kha cu an sualnak vek kha kim cang zetin thu a ṭhen ding si. Jesuh Khrih thisen khuhtu, phentu na nei lo, dinpitu na nei lo sile, nangmah ih felnak in ziangti hman in khai thuṭhennak kha pahtlang thei ding ci a si lo. Lungput, ruahnak, ṭongmi zate kan zoh ve lai ding. Okay, ka tan ding. Ziangkim thei thluh Pathian a si. A theih lomi um lo. Nu le pa tla hin fale hi in thei tuk a khaw si lo maw? Thuphan kan per cun in thei si. In dawp duh le duh lo men kha si. A thei thluh. Saam 147 cang 5nak. Caan um sehla cu himi pawl hi nuam naite siar rero sehla kha ka duh zet nain, sinan kan caan um lo ih kan zoh ding. Kan Bawipa cu in cawng ke aw, kan Bawipa cu a nasami le a maksakmi a si. A thil theih theizia cu tah theih ding rual a si lo. Thil thei thei zet si. A thei thluh si, in thei thluh si. Ziangtluk in in thei ti le Thukham Thar ah Jesuh in a run nemhnget ih kan samphang tiang a siar thluh ti. Tu baba nu tu in a samphang paziat han siar dah maw? Siar dah lo. Pathian cun a thei ho ko. Si lo maw? Curuah in thei maw? Bum tum kha a ngah ke maw? Sual rak thuh tum kha ngah ke maw? Nauhak lai ah cini ruk nan hmang ve maw? Mizoram mi dut kha kan rak ru ve ṭheu ih ka u kei ka nau si, a ru tam bik hi kei ka si ding. Ka ha khalah ka nauhak lai ut niau niau tho. Nu le in thei tuk si, zo ha ru ṭheu ti kha. An neta lam cu in kawk duh nawn lo, in siah top. Pathian khal in in thei tuk ho khaw. Amai kutsuak kan si. Tio, kan rel tam lo ding, kan feh vo ding. Ṭhatman laksawng petu Pathian a si. Ṭhatman laksawng petu. Pathian in a hrelh dah lo. Miṭha cu a hrelh dah lo. Laksawng pek a hrelh dah lo lawlaw si. Saam 62:12 kan zoh pei. Na ṭhat phot a si ahcun laksawng a lo pe ding ih, na ṭhat lo lawngte cu a si vekin na tong, na tuar ding si. Saam 62:12nak ah in rak cawng ding. A mi duhdawtnak cu a thleng aw dah lo. Maw Bawipa, mi hmuahhmuah cu an ṭuan vekin an ṭuan man cu nangmah in na pe a si. Khatawk ah kha hrekkhat in an ṭhat man ti tla si a bang aw maw? Hnaṭuan ṭha pawl tinak si kan khaikhawm si le, an hnaṭuan ṭhat man kha Pathian in a pe a si. Curuangah Pathian cu thuṭhentu dik a si, ziangkim thei thluhtu Pathian a si, ṭhat man laksawng petu Pathian a si ih, cumi kha mithi pawl thuṭhentu ding kha a si. Ruangah a dik ih, a fel ih, a rinum ih, a ṭih cia zung kan ṭuan lai, kan manager vek si ding. Kan manager vek ka ti, kan manager kha sang tuk ka vun ti duhnak si loin ṭih cia tuk. Nai 4 le khuai ah ra uh, meeting in ti. Nazi 4 le khuai kimnak ding minute 3 duah leader pawl kan va kai. Sangka kan va king ih, 4 le khuai in ching ti aw. Le minute ziat duah kan va feh. Minute 3 duah kan va feh. Tuk, tuk, tuk kan king ih, "Khami," na run ti, kan vun ong ih, i leader pawl pali kan va ding. "Ziang so nan ra ti?" in ti. Amah le in ching cu maw, 4 le khuai. Kan vat belbel ih, "Ziang so nan ra ti?" in ti. "Ai, nai 4 le khuai in ching si," a ti. A ti nazi vun zoh ih, "Tu minute paziat duh lai?" in ti. Kan nazi vun zoh, "3," ti. "Ka man lo," a ti. "4 le khuai ka lo ti le, tuihnu cu 4 le khuai nan ra ding maw?" in ti. Aw, kan nem ten. Kan ningzah dan cu, ka sam hi tho hmuarhmo kei ta. Tu ka rem hmanah ka sam tho hmuarhmo si. Ka ningzak lai. Porh tuk lala bang ti aw. A va ti kher kher ve. Kan va ṭum ih hnuai tawp aw ai. Kan ṭong le tu pawl, "Ziang so nan ra ṭum? Meeting nei si lo maw?" An ṭong le an ṭong paih tuk in rak sut ciamco ih, zohman kan ṭong paih lo kan to ih, a kim cia in beh aw lo in kan pali in kan va kai thluar thlo. Anih kha ching ṭih cia tuk in hnaṭuan si, minute 3 khal kha a hlak in a umter duh lo. A tuah dingmi kha nazi ching thluh si. Mi cangkang cu a ṭhangso reng, manager ṭuan phah in scholar a ngah ih US ah tlawng va kai free in Dallas khuapi sung rori ah a va ṭheh. Ropi si. Curuangah unau ṭhanso ding khalah hin maw, sikan nei ṭul lo ko. To ih ti ti capo rero, vak rero kha si lo. Product, be productive. Ṭhansonak kan tuah. Bible tla kan siar ding, thla kan cam ding, kan innsang tla thla kan cam ding, kan kaihruai ding ti aw. Pawlawk caan cu um ding e. Cunain ṭhangso pawl cun minute 3 te kha an ti poimawh si. Curuangah Pathian khal kha dik ṭih cia si ih a palh lo lawlaw ding, caan khal a hmang ding zet ding si. Kei kha zangmi kan tan hrih ding thuhmaihruai cu. Thih hnu nun ih zumtu thuṭhennak, tuah, thuṭhennak ah khan pahnih um ding ih zumtu le zumlotu um ding. Curuangah zumtu pawl hi thuṭhennak kan tong lai ding ho kho. Kan thih hnuah thuṭhennak um lai ding. Rom 14 cang 8 in cang 10nak kan siar pei. Rom 14, Saite, tuiṭum cu nang na run kau ke aw, mic kha um cia maw na kiangah? Baw kan mic kha fuh lo hnuai hnih, a fuh ke maw? A fuh ding aw. Ka Bible cang kan siar ding ih, pakhat lawng kan siar men ding, himi ah pali nga lai ka ngan, a zate cu kan siar thluh lo ke. Ka Rom 14 cang 8 in cang 10nak tiang kha. Rom 14 cang 8, cang 10. Kan nun asile Bawipa ih hrangah kan nung, kan thih khalle Bawipa ih hrangah kan thi, kan thih ah siseh, kan nun ah siseh, Bawipa ih ta kan si. Ziangahtile a nungmi le a thimi ih Bawipa si dingah Khrih cu a thi ih a nung sal zo. Curuangah nannih hanghnah hangrah lawng a eitu pawl, nan unau pawl ziangah so nan soisel? Cule nannih ziang hmuahhmuah eitu pawl, ziangah so nan unau pawl nan nautat? Kan zate in Pathian hmaiah kan ding ding ih amah in kan thu in ṭhen ding a si. Lungawi. Rom 14:8 in 10 si, zumtu pawl hnen cakuatmi si. Khanah khan Saite run siarmi ah khan nan rak ngai ngah si le, a nungmi le a thimi pawl ih ziang a ti? Bawi. Curuangah mithi khua ah siseh, a nungmi ram ah siseh, Jesuh hi Bawi a si. Khatawkah Pathian a timi kha Bible version dangdang nan zoh le Jesuh. Cun khatawkah Jesuh Pathian, Pathian Jesuh a si cu a bang aw. Jesuh kha Pathian a si ti aw. Jesuh ti hman caan um, Pathian tiin a let an um. Jesuh relnak kha si. Okay. Nannih hangnak hrangah ei pawl, ziahsaw ei lo pawl nan soisel? Kannih soisel awk ding si lo. Kannih thu ṭhen awk ding si lo, hakhaw. Ziang hmuahhmuah ei pawl in ei lo pawl khan rak soisel lala. Buaithlak ngaingai si ti aw. Curuangah zumtu nun ah soisel awknak a um. An soisel aw ce ce. Cumi kha nannih in buai ding a si lo. Cawl uh, bang uh, soisel awk kha bangsan uh a ti. Curuangah thu ṭhen ding ni a um ti kan theih ruangah soiselnak kha kan bansan ding tinak si. Soisel awk hi a ol zet. Cunain a duh lo pawl in nan bansan ding a si a ti. Ziangahtile kan zate in Khrih thuṭhennak hmaiah kan to ding a ti maw, thawmthawm kan ding ding a ti. Ding ding. Si lo maw? To hman awih kan si lo ding. Thuṭhennak zungah cu a dan a dang. Cunah kan tuahmi hmuahhmuah kha thu in ṭhen lai ding si. Okay. Kan vun siar thotho ke, kuat 1 Korin 3:11 in 15nak thotho kha. Kuat 1 Korin 3:11 in 15nak. Himi kan ṭheh in, himi kha va cia kan ṭheh in kha singer kha hlasak ding kan sawm leh ding in cun, kan run luh sal cia khan zumlotu thuṭhennak kha kan lut ding. Aw, ka Saite run siar le. Kuat 1 Korin bung 3. Kuat 1 Korin bung 3 cang 11 ihsin ka run siar ding. Ziangahtile Pathian in Jesuh Khrih cu innhram thupi bik dingah a ret zo ih innhram dang ṭoh bet a theih lo. Cuih innhram phunmi parih sak dingah mi hrekkhat in sui asilole ngun asilole lungmankhung an hmang ih midang in zanthing maw, hrampi maw, asilole fangcang kung pawl maw an hmang. 15 tiang. Cun an hnaṭuanmi fingfing kha ziangbangtuk an si ti cu Khrih ni ah a lang leh ding. Ziangahtile cuih ni ah an hnaṭuanmi cu meisa in a langter ding. Ziangbangtuk hnaṭuan so a si ti kha meisa in a hniksak ding ih a fiangter ding. Innhram phunmi parih inn sakmi kha meisa in a siatsuah thei lo a si ahcun a saktu in ṭuanman a ngah ding. Sikhalsehla meisa in a kang ṭheh a si ahcun a sung ding, asinain meisa sung ihsin a luatmi vekin a nunnak cu humsuak a si ding. Hell ram cu tla lo ding tinak si. Rundamnak kha kumkhua daih a si maw? Sinain hinah khatawk ah khan Khristian nun kan pianthar ihsin van kan kai tiang kan nun sung kan karlak, kan nun karlak kha inn sak thawn a tahṭhim si. Cule a hram, a foundation kha cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih zumnak ih kan neih, kan pianthar in si thokin Pathian in inn siarsak kan nun tinak si. An fiang tio? A hram, a foundation cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih na zum, na cohlan ih kumkhua nunnak na neih, na pianthar ni ihsin na Khristian nun kha a thok, khami ihsin Pathian in a thok, a lo zoh thok si. Cumi ah khan na thih hlan sung, na dam sung, Khrih na ton hlan sung kha inn na sak rero si. Cuih inn sak dan kha phun thum a um. Sui, ngun, lungmankhung. Pahnihnak cu zanthing. Sui le lungmankhung tluk cu a si lo nain, asinain zanthing cu ṭha ve zet si tio. Thing tu kan ngaina zet cu Japan ti vek pawl, Korea ti vek pawl, thing ngaina mi an si. Cu lo maw? A hri tla hrisel an ti. A niam bikmi cu hrampi si. Hrampi cu thing ai in a nep si. Nan hrampi hman hi kannih kan hmang nasa tu innsaknak ah di pawl tla kha hrampi si ko cu. Na di thei lo nan um i maw? Nan maw lo. Inn ruah sur i zun lo ding i kan cihmi kha. Aw, khami kha. Aw, kha kha. Cu bak lo kha cu fiang thei nawn lo si. Khami kha ziang in a hniksak ding a ti. Meisa in. Curuangah ziang le ziang a kang ding, meisa a hniksak tikah. Hrampi cu hmakhatte ah fik a cem ding i, thing cu malte a awh deuh ding. Cun asinan a kang, kang, kang ding, kang ral ding. Sui, ngun, lungmankhung pawl cu a kang le mawi deuh deuh. Cu lo maw? A no deuh deuh, a ṭha deuh deuh si. Curuangah kan nun kha, kan Khristian nun kan innsakmi kha, cumi kan nun kha in hniksak ding, cumi dingah kan ding lai ding a ti. Khrih thuṭhennak hmaiah. Cu lo maw? Curuangah kan nun kha ziangvek in kan nung ding, ziangvek in thu in ṭhen ti kha cipciar kan lut man nawn lo ding, tuiṭum ah cu kan tan thluh ding. Kha kha ting kan duh tawk ding. Hrampi maw nan Khristian nun a sak ding, zanthing maw si ding, sui, ngun, lungmankhung ha si ding, a quality kha nangmah ih nundan parah a ṭhum aw si. Na innsa ve mi na va hmu lai ding si cu. Saite ziangvek ha si ke tu lawlaw se hin na dinhmun na ruah dan ah na innsakmi hi cangpawl maw si ke, thing maw si ke, ziangvek ha si ke, hnel hnin. Inn hmun cu na nei zo cu, a foundation na nei zo cu, Jesuh Khrih na neih ruangah. Inn hmun in pe cio. Kan sak dan lawngte cu kanmai ṭuanvo si. Hrampi cu si lo ke a, Bible na siar tam i. Dio. Ziang hrawng si ding na zum na khat hman dan ah. Ningzah ṭul lo pi kanmah hlir si. Eho. A caan ah cun tivek ngah lo ding kan zir vek hi ah cu. Cuvek karlak um lo. A ngah lo, ngah lo. Hrampi si le hrampi Bible ah a karlak a caan ah cun, thing a si ding i lungmankhung a um lo. Bible ah kan siarmi ah um maw? Emmanuel pa um maw? Um lo. Ziang a ti? Hrampi si le hrampi, thing a si le thing, sui lungmankhung si le sui lungmankhung. Rawi dual do a um lo. Thei maw? Saite, a ngah lo kha vek kha. Lo sun nawn lo ding kha lungawi. Ok. Curuangah kan sak dan ding kha ziang vekin kan sak ding timi kha cu cam sehla zir cam zet nan neta hrangah sisehla kan subject a tam lai fawn i. 1 Korin bung 9 hluan 4 hluan 7 kan siar reng ka himi siar thluh a ṭha ka ti. 1 Korin bung 9 hluan 4 ihsin hluan 7. Thuṭhennak, zumtu thuṭhennak kan tong lai ding ho khaw. 1 Korin bung 9 hluan 4 in hluan 7. Tlanzuam awknak ah mi tampi an tel ṭheu nain pakhat lawng in tlanzuam man a ngah ti cu nan thei ṭheh mi a si. Curuangah zuam man ngah suak dingin tlan uh. Lehzuam awknak ih a teltu hmuahhmuah in an zir lai ahcun daan fektein an thlun ih an taksa an soizoi. Cuti ih an zuam rero cu a vuai theimi pangpar kual lukhuh men ngah duh ah a si. Sikhalsehla kannih cu a vuai thei lomi pangpar lukhum ngah duh ah daan fektein kan thlun ih kan soizoi aw ve. Curuangah hmuitin thleng suak dingin kan tlan ih thlilak a thawng men, a thawng, a thawng mentu pa vek kan si lo. Lehzuamnak hmunah tel ciar uh tiah midang kan sawm rero hnuah keimah riangri hnonmi ka si pang ding ti phanah ka taksa cu ka hrem ih ka uk a si. Leitlun lehzuam awknak thawn a vun tahṭhim. Si Ronaldo pawl ih an taksa an sawizoi awk zia le daan an thlun zia si lo maw? Curuang ih Ballon d'Or kha paziat si ngah kha thomthom. Oh, Ronaldo. Si, panga ngah si. A mal lo ho kho ti aw. Kha kha ziangtin ngah ti le a thiam tuk ruangah a si lo. Ziang si. Sikan le tu amah a thuhla relnak ah a zuam, a lek, thiam lo nain a zuam tuk, a cin tuk tikah, cin tuk hrat ih thiammi si. Messi kha cu thiam cia hrimhrim an ti, anih kha cu maw? Anih cu leilung mi si lo an ti, Judah si an ti. Curuangah anih kha cu skill nei lawlaw kha si. Ti thiam, si Ronaldo cu kha si lo. A zuam tuk, sikan a nei tuk, a ei in tiang khi tlawngkai ni khat ah cumi cuti tu a nei thluh si. Nupi si har viau ding hau kho aw. Nan uar men hau kho. Si lo maw? A ol lo zet ding. Fek sikan a nei, zu tla in lo si Ronaldo khi. Zu hmawm tham lo. Cutlukin hminthan lar, the best ka si ding ti rori si target kha. I will be number one, the best. So, a zuam tuk hrat ah a thleng thei tho. Cucu a taksa a sawizoi aw ih, a hrem aw ih, thli menmen thawng si loin, mah le mah thawng timi cun duhnak, caknak, hiarhalnak, sup, tuah lo, tham lo, har tuar kha relmi si. Cutiin an um ih, cumi hman cu a ṭoih theimi, a siat theimi, a ziam theimi laksawng ngah duh a ti. Kannih cu a siat thei lomi, a ṭoih thei lomi cu ziang si, sui, ngun, lungmankhung pawl kha relnak si. Cumi ngah duh ah hin Paul in keimah le keimah hi nasa takin ka sawizoi aw, ka hrem aw ih, ka thawng aw ih, daan khal fek zetin ka thlun a si, a ti. Curuangah tam kan rel nawn lo ding. Sui, ngun, lungmankhung ih in sak timi cu hihi si. Himi si. Na sawizoi aw maw? Daan fek zetin na thlun maw? Na taksa na hrem maw? Tuini cu off day si, khui ha, paih tawk it keng na ti ha, puan sin ih voih pung pau rero. Cu lo maw? Sermon pek caan le thu ngaithlak tak necktie thawn, mah lawng Bible siar vek ra lang lala. Voih si kha pawl kha. Cu lo maw? Ziangmi in ngah ding zamte? Rampi, piangthar lo cu si lo ding. Piangthar lo cu ka ti ngam lo. Ziangahtile piangthar le thar lo kannih judge ding si lo. Nih thuṭhen ding si lo. Curuangah taksa sawizoimi, sikan a neimi, daan fekte thlunmi, mah le mah a thong awmi. Cu lo maw? Mai duhcak hiarnak a pal bet ih har ṭunṭo ih a net tiang a tlantu pawl kha paih tiang si lo. Ziang tiang a ti? A net tiang. Tlanzuam awknak ah na cak tuk khal le a net tiang na thlen lo ahcun na ngah cuang lo ding. Sabek hrawng na si ding. Zuk, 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 tlan ih to ih khuadang tang rero. Cum kheng cu ti, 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 ra, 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 ra. Sabek tlan lala. Facebook ka hmu ih ka bang dan cu a tlan zuam awk ti ri maw? A tlan nawn lo, a kir lamlam cu sabek cu. Cum kheng cu a fen ah ding a thei, a hmanhmawh ve nasa nan ti, a khelh thotho. Curuangah paih si lo, a net tiang tlan kha si. Kha kha sui ngun lungmankhung ngah dan tawite sisehla, cipcia kan lut man lo ding. Kha kuat khat hnih Korin bung 5 cang 10nak kan lut hrih ke aw. Kuat hnih Korin bung 5 cang 10nak. Korin bung 5 cang 10. Ziangahtile thuṭhen dingah kan zate in Khrih hmaiah kan ding leh ding. Zokhal a ṭha siseh, a sia siseh, a nun sungih a tuahmi vek cekci in a ngah ding. Thuṭhennak ni ah zumtu mah le bulpak cio ih kan tuahmi, kan ṭongmi, kan lungput, kan ruahnak a zate in kan phuang thluh lai ding a si. Curuangah ṭong tla ih ralrin ṭul, si lo maw, umdan tla ih ralrin ṭul, kan tuahmi tla ih ralrin ṭul. Tu ahcun zohman in, ziah cutin na um, khatin na um, tin in ti lo men ding. Kan luat thei dingah kan ruat men ding. Sinain a zaten kan phuang thluh leh ding. Court ṭong a hman ruangah misual hi a ru, a that ti thei khalah amah in ka ru, ka that a ti lai hlan lo cu court in a nor rero si mai. Ziangahtile amai a phuan ciah lawngah kha dik ri ciah theih si. Amai phuan lai hlan lo cu hmu mengmang kha lawlaw ngah lo. Curuangah zungching, zungching, thawngthlak, zungching ti rero kha si. Netabik ah ka celh nawn lo ve, a ti. Ka ru, a ti ciah le, ziang si? Ṭung! seal an suk hngal ih, cu lo maw? Sticker in chiah ih, kum 5, kum 10, thla 5, thla 6 a si mai. Cuvekin kan nun lai ih kan tuahmi vek cekci in a zate in kan phuang leh ding. Curuangah ralrin ṭul tuk ho kho ti aw. Kan ṭongmi pawl cucu ziangin a thok ding, kan pianthar ni in a thok ding. Khrih kan ton tiang kha sehla kan feh ding. Cule panganak ah Khrih thuṭhennak ih a tumtahmi cu van kai le kai lo lampang kha si lo. Tawk kan siarmi ah khan kan hmuh kha, meisa sung ih luatmi vek a si ding a ti, amah cu a laksawng a caan ding. Cunan amah kha cu innkang ih luatmi vekin ngahmi zianghman lakmanmi nei lo, inn na neihmi zate na kang thluh ih amah kha cu a luat fangfang vek kan si ding. Van ah laksawng ngah dingmi kan nei lo ding tinak si. Curuangah laksawng thu relnak si. Curuangah laksawng thu a si ruangah hinah hin rundamnak hlo thei le thei lo lampang kha si lo. Rundamnak, kan rundamnak a hloh thei lo zia cu Johan bung 10 cang 28, 30nak kha saite ka rak siar tak ih aw. Johan bung 10 cang 28, cun 30nak kha. Curuangah laksawng thu, Johan bung 10 cang 28, an hnenah kumkhua nunnak ka pek ih ziangtik hmanah an thi nawn lo ding. Zohman in in long thei fawn lo ding. Kha. Curuangah kumkhua nunnak Jesuh kumkhua ti ka pe, kumkhua nunnak zohman in long thei nawn lo ding. Cu lo maw? Cu rundamnak cu a hlo thei lo. Hinah khalah meisa sung ih a luatmi vek fangfang si ding, a neihmi cu kang thluh ding. Amah kha cu a luat ding. Curuangah hell tlak thu kha si lo ti kha fiang. Sile laksawng ngah lo ih ningzak tuar an um men thei. Vancung ram ah hin laksawng ngah lo hi nuam lo viau ho kho. Tua tla hin maw, LCF khawm ah hin midang hmuahhmuah saya pathum kan um ih, Sia Henry nan pe kei, Sia Hakai nan pe kei, kei an kiang ka to ve si tho kei, ka duh ka beisei ciamco cu si lo nain, in hrelh, in pe lo lah, a nuam lo ngaingai ho kho. Nannih te nuam nan ti maw? A nuam lo ho kho. Vancung ram ah cu ka ngah lo khale van ka kai tak ah a tawk a si lo. An tam tuk ding lai cu. Mi laksawng lai an va feh an ding rero le nang cu LCF ka um lai ah cumi nu ka rel sia. Ti le. Thuphan ka per ti au rero ding cu maw? A ol lo zet ding, na phuang thluh ding a ti kha. Hell cu lo thlah lo ding nan si lo maw? Curuangah laksawng ngah lo hi nuam lo zet ding. Kuat hnih John bung 1 cang 8nak kan siar pei. Kuat hnih John bung 1 cang 8nak. Hla na sak ding pang lah. Himi ṭheh le. Kuat hnih John bung 1 cang 8. Curuangah nan ṭuansanmi nan hlohter lonak dingah le nan ṭuanman kha kimte ih nan ngah theinak dingah ralring zetin um uh. Ziang si, nan ṭuansanmi, kan ṭuanmi inn sak, ho ho, inn kan sakmi kha nan hlohter lonak dingah le nan ṭuanman kha kimte ih nan ngah theinak dingah ralring zetin um uh. Ralrin a thupi, ralrin lo ahcun thil hi ti sual ol zet ho kho. Ka thiam pam, ka ti thei pam, ka cuti pam ti si lo. Ralrin a ṭul. Ralrin lo cu, ralring lo cun cang sual deuh nge nge, zin feh khalah feh thiam lo kan siak lo. Kum khat kum hnih ruangah kan feh thiam lo kan bahna. Tu ah cu feh thiam lo kan um maw? Tlangpi thu in kan feh thiam ziau ruangah salungto kan si dih kan bah zek ṭheu. Thawm thawm. Na bah zek ṭheu maw tu lungto si ti vek? Ziang ruangah, na feh thiam lo ruangah si maw? Ralrin lo ruangah si. Cuvek si, Khristian nun khalah ralrin a ṭul, ralrin lo le ṭongpang tla olte ho kho. Cun titi tla hi inn ka tlun sai ruat le ka rak ṭong luar ṭheu, over ṭheu. Va poi ve ka timi um ṭheu. Rak ṭong lo sila cu kha cu a fuh ding nain ka timi um ṭheu si. Nan um ve ko ding. Kan vun rel kan phur ih kha, kei phur duhnu cun mi ṭong ka cuh cu maw? Rak supuak theih nawn lo. Ralring lo cun ziang si, kan rak ṭong man ṭheu ringring a poi zet. Cu ralrin a ṭul. Ṭong ralrin a ṭul. Kan zohmi ralrin a ṭul. Phone zoh ta hi zoh, zoh, zoh ih, si lo lo, zoh ih, zoh lanta, mit tang ta um men thei ho kho. Si lo maw? Kan tuahmi tla ralrin ṭul zet. Cu hinah kan ṭuansanmi, nan ṭuansanmi, nan hlohter lonak dingah le nan ṭuan man kha kim tein nan ngah theinak dingah ralring uh, a ti. Ralrin hi a thupi zet si. Tawk ih ralring timi kha circus pawl hridai zawh vek kha si, an balance awk. Cu lo maw? Hi lam khalah rit tuk lo, lam khalah rit tuk lo, ralring te an balance ih hri te an zawh vek khan nan Khristian nun kha ralring tein zawh uh tinak kha si. Cule a pahnihnak, kuat khat John thotho bung 2 cang 8nak kan rak ngai ke. Himi ṭheh le kan singer kan sawm ding aw, thangṭhatnak hla sak dingin. Kuat khat John bung 2 cang 8. Sikhalsehla atu nan hnenih ka nganmi thukham hi thukham thar a si. Ziangahtile hi thukham thar a dikzia cu Khrih sung le nanmai sungah hmuh theih a si. Ziangtin tile khawthim cu a reh vivo ih khawtleu taktak a lang zo. Kuat khat Johan bung 2 28 si maw? 28 si, sorry, ka ngan sual. 28 ho kha. Mak ka ti tho, ka nganmi ka rak zoh rero ih siarmi 28 si. 28nak. Ka run siar ding. 28nak si. A si, ka fale pawl, amah thawn nan pehzom awknak ahcun hmun ringring ko uh. Cuticun amah a rat tikah ralṭhatnak in kan khat ding ih a ra thlen ni ah ningzak ih a hmai ihsin kan relh rero a ṭul lo ding. Curuangah laksawng ngah lo hi ningzaknak cu a um men thei amah a rat tikah ti kha maw? Curuangah laksawng ngah lo kha ningzak ding cu um ko ding. Curuangah kan ralrin cu ṭul deuh rori kan Khristian nun. Ezra Thawng hrangah kan nung lo, si lo maw? Saya Henry hrangah kan nung lo, LCF hrangah kan nung lo, Khrih hrangah kan nung ti kan theih ṭul. Cun kan nundan kha malte Khristian kan si, kan si kan ti awk cang le Khristian deuh in kan nung kei uh. Khristian cu ziang si an khawm aw ṭheu. Zuan ah tla thun lo sut ding. What is Christianity? What religion are you? Ziang biaknak na bia? Khristian. Khristian cu ziang so? Ziangah Khristian ti lai mi tampi phi thei lo tla um ho kha. Christmas ta kan khawm a thupi lo tuk king ko khi ṭha. Khristian ziang ha si, Khristian kan biakmi ziangah kan zummi ha si, basic faith tla kan theih ṭul. Khristian ih a tuahmi kha ziang ha si. Tu zumtu mi piangthar ti aw hi aw, kan umdan hi Christianity lo tuk ho khaw. Thlarau lam kha cu va ret hri aw. Kan Christianity lo tuk. Khawvel mi, sakhua mi, biaknak dang thawn kan danglam lo law, anmah hman in em em ah Khristian si hi ti na um cu in timi hman kan um ho khaw. Curuangah kan ralrin deuh cu ṭul ko kan nundan hi. Caan ṭha kan neih le cu ka au vivo lai ding. Si lo maw? Pathian caan ṭha pek le hi kan morality kan khaisan sal a ṭul. Paih le khawm, paih lo le khawm lo. Khawm kha a remcang tuk ih ka run hmang rero. Cule a ṭul tla ṭul. Phur caan le ti vovo. Ngol le hlo lala. Ngio fio. Si lo maw? Duh duh ih nung, mah thawn sain lo vek ih um. Tlan le tlan taktak cuang si lo. Kop le kop cuca cuang si lo. Minung mithmai kan zoh ruangah a si. Khrih hrangah ka nung ih Khrih hmaiah ka ding leh ding ti kan theih si ahcun minung in in fak le fak lo le minung lam kha a um lo ding lawlaw, nangmah le direct Pathian hmaiah na ding cun midang kha an lang lo ding si. Kannih cu midang kan ret ringring ih cunah kan zah lo kan nundan kha. Cun duhdawtnak thawn ka lo sim, kan nun kan uluk kei uh. Khristian kan ti awk cang ih, zumtu kan ti awk cang cun, zumtu thawi a mil awmi khan kan nung kei uh ti kha, duhdawtnak thawn ka lo sawm duhmi sisehla, Pathian in nasa tak sinsin in in ṭhangphawk vivo hram seh. Kan nundan hi Laimi in tung ding vivo hram seh. Tu Laimi biaknak hmun tin khalah hi a diriam lo vivo si. Ram thumnak kan thleng, Pathian kan hal lo vivo. Sa lo leuh ṭheu kha BBQ, barbecue e, kha a i kha sual ka ti lo. Khawmnak ai in kha ti tonawk khawm ih caan hman kha nuam kan ti sawn zo. Khawm kan paih lo, kan nundan kha. Ziang si, khawvel tuk thlang, karaoke hla phuan ih pum cek hleihlei, tibulbi kan hi lam betbet lai, Khristian le kan ti aw lala. Khristian si lo ceng sila cu poi lo nain a mawi lo si. Curuangah thuṭhen ni ah kan ningzak leh ding si. Kan ral a ṭha zik lo, kan kun ding si. Si lo maw? Cuzat kha sisehla, tunah cun thangṭhatnak hla in saksak ding kan singer kan sawm ding ih, ṭheh le khun binak ah zum lotu thawhsalnak kha na cu khuai hrawng caan kan nei lai, cumi kan pehsal ding si. Kan singer kan rak sawm e. A ni ruknak tiang in hruaisaltu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Kan zaten thazaang la tlang dingin ka sak dingmi hla cu Bawipa thangṭhat timi hla si ding. Bawipa ruangih nung le cangvai kan si. Nitin tein in hruai, kan ṭulmi in petu. Kan nunnak hi sup lo tein Bawipa hrangah hin hmang cio uhsi. Cutin Pathian lungawinak hawl uhsi. Bawipa hrangah kan nun kan sup ding maw? Bawipa hrangah kan nun kan siang lo maw? Ra uh, a duh hmuah in Bawipa cu thangṭhat uhsi. Zuang le khir le lam in Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa zarah damnak tu tiang kan co, a va sunglawi tak e, Pathian ṭhatnak ruangah. Kan lungawinak hi langter uhsi, thangṭhatnak thawngin langter uhsi. Damnak kan comi hi petu hrang hmang uhsi. Bawipa hrangah kan nun kan sup ding maw? Bawipa hrangah kan nun kan siang lo maw? Ra uh, a duh hmuah in Bawipa cu thangṭhat uhsi. Zuang le khir le lam in Bawipa thangṭhat a nuam. Kan mit in khua a hmuh thei hi Bawipa ṭhatnak ruangah a si. Kan tho thei, kan ding thei, Pathian pekmi a si. Bawipa ih thangṭhat lo thei kan si lo, lungawi thusim lo thei kan si lo. Kan hrangah hin kan Pathian a ṭha tuk. Bawipa ih hrangah kan nun kan sup ding maw? Bawipa ih hrangah kan nun kan siang lo maw? Ra uh, a duh hmuah in Bawipa cu thangṭhat uhsi. Zuang le khir le lam in Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa ih hrangah kan nun kan sup ding maw? Bawipa ih hrangah kan nun kan siang lo maw? Ra uh, a duh hmuah in Bawipa cu thangṭhat uhsi. Zuang le khir le lam in Bawipa thangṭhat a nuam. Zuang le khir le lam in Bawipa thangṭhat a nuam. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Sunglawi an hla nasa. Sile kan zirnak kan rak peh hrih ding ih, nazi 2 sung setṭeh rori si tikah a hleice in hmun ih to pawl tla kha cu cun pawng thiar duh tivek tla nan nei sile, remcaan dan ah khan nan rak suak mai ding aw. Culo nan to cercer le kha a har deuh ding. Sile, pahnihnak binak ah kan lut cih ding ih, nazi khuai, humi kan tlan zurzo deuh ke. Namnuai cuang si loin, hi lamah kan ngan ke aw. Enak ah khan, thih hnu nun ih zumtu thuṭhennak ti si ding ih, binak ah cun thih hnu nun ih zum lotu thuṭhennak. Pathian hi a thil ti dan hi a thiam in a fair hi ka thi zet si. Zumtu thu ṭhen khal le midang hmai a ṭhen lo, zumtu vial. Himi zumtu thuṭhennak ah zum lotu an tel lo. Zumtu hlirhlang piangthar vial si. Hmunkhat te ah khuitawk hmun vek ciah cu ka thei lo. Van boruak karlak pakhat khat cu si ko ding. Thuṭhennak zung pakhat khat cu si ko ding. Midang tel lo, mah tein. Cumi hin, nundan khal hi tampi mi sim si lo maw? Fate mi thu kan sim duh le midang theih ding ih ti hrim ti vek kannih kan hmang cu. Kha Jesuh ih ti dan cu si lem lo. Misual pawl thu ṭhen hmanah misual pawl kha aw, miding lakah a ṭhen cuang lo si lo maw? Anmah tein hinah hran tein himi ah hin zumtu an tel lo ding. Zum lotu mi piangthar lo hlir an si ding. Tio, Jesuh Khrih kha thuṭhentu a si ding. Bible cang kan vun zoh pei. Thupuan bung 20 cang 11 in 15 kha saite in rak ready sak ke, thuhmaihruai kan vun thuhmaihruainak ah. Okay. Siar, ngah zo. Siar sak ke aw. Puan bung 20 cang 11 ihsin cang 15. Cule a maksak zetmi bawi tokham rang le a parih a totu ka hmu. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. A thi ciami pawl cu a tum a sen in bawi tokham hmaiah an ding ka hmu. Cabu pawl an kau. Cuih hnuah nunnak cabu timi cabu dang pakhat an kau lala. Mithi pawl cu cuih cabu sungih an rak khum ciami an hnaṭuan vekin an thu ṭhen a si. Cule tifinriat in a sungih ummi mithi pawl a hun suah. Thihnak le mithi khua khal in a hren ciami mithi pawl a hun suah ve. An zate in an hnaṭuan ciami vekin thuṭhen an si ṭheh. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Hi meilipi cu voihnih thihnak kha a si. Zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Lungawi. Khanah khan a thi ciami pawl ti kha kan hmu. Zumtu thi an tel lo. Zumtu thi cu Bible mirang ahcun the dead in Christ ti si. Kan Lai ahcun Khrih ih thatmi pawl tiin a let. Nain hitawk ahcun the dead, mithi pawl, in Christ tel nawn lo. Curuangah si, zumtu an tel lo ding tinak kha. Zumlotu a thi hmuahhmuah a tawk ah khan an tel thluh ding. Curuangah zumlotu kan si ahcun ka tel ngah lo ding, in sawm ve lo ti kha a si lem lo. Sawm le sawm lo lampang kha si lo. Sawm a ṭul nawn lo. Fire cia vek kha si mai, si lo maw? Rawl ei ding dang kha rawl ciamco ṭul lo. Sawm cia kha kan si mai. Curuangah an lo hrelh ding kha cu phan ding um lo. A zaten huiah khan ah khan kan hmuh kha mithi khua tlan tel kha si lo maw? Cule a maksak zetmi bawi tokham rang le a parih a totu ka hmu a ti. A tokham kha ziang ruangah a maksak ti le a parih totu a maksak ruangah a si. A tokham kha cu a maksak ciamconak um lo. A totu kha thupi. A totu kha mi maksak a si ruangah a tokham khal kha a maksak cih tinak si. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. Van le leilung an hlo ahcun nang le kei Jesuh Khrih nei lo cu hmunkhat te ah mithi piangthar lo pawl cu khui a si maw, an um hluarhli ding tinak si. Tlannak kha um nawn lo. Curuangah thuṭhennak hmai na rat tengteng kha ṭul. Tlannak dang na nei nawn lo. A thi ciami pawl cu a tum a sen in bawi tokham hmaiah an ding ka hmu. Cabu pawl an kau, tokham hmaiah an to ti lo, an ding maw? Din timi cun piahtana phisin ding, yinsai ding nei tinak kha si. A rorelsak, a thurelsak ṭul timi kha si. Cuih hnuah nunnak cabu timi cu a dang pakhat an kau lala. Mithi pawl cu cuih cabu sungih an rak khum ciami an hnaṭuan vekin an thu ṭhen a si. Cule tifinriat an ra suahnak ding kha, tifinriat in a sungih ummi mithi pawl a hun suah a ti. Tidai tlathat, phumtu um lo ngai rak eimi, an ruang ṭoihralmi, tifinriat sung um mithi zate pawl kha a tifinriat in a rak kilkhawi ṭha tinak si cu. Pathian in hlo lo ding khanah a rak khum hai. Cuih tifinriat in a run suah ding. Tifinriat ih thi pawl an kim thluh ding khanah an rung tho thluh ding. Taksa rori in an tho ding. Thihnak le mithi khua khal in an hren cihmi mithi pawl an hun suah ve ding a ti. Mithi khua, lei taksa ih kan thih ve tein mithi khua kan feh kha. Khai mithi khua ih hell hrem hmun ih a ummi pawl khai mithi khua khan a sung ih um kha a hun suah ve ding. A hrelh lo ding, a suah thluh ding. Thihnak le mithi khua khal in an hren cihmi mithi pawl an hun suah ding. An hren cihmi ti hawkhaw hell ih tlak hi an lo khit bet lai ding a si. Hren tarh cang thei si lo. Si lo maw? Kirikza kheuh le duh kheuh le kheuh thei lo, hren tarh a har dan ding hi. Na khal dom aw thei lo ding. Cumi kha a hun suah ding. An zate in an hnaṭuan ciami vekin thuṭhen an si ding. Ziangruangah an hnaṭuan ciami vek an ti sile, Jesuh Khrih an cohlan lo ruangah, Khrih an aiawhsaktu an neih ve lo ruangah, annih cu anmai tuahmi khan thu an ṭhen ding si. Anmai tuahmi thu ṭhen ding cun aw, ol lo zet ding hawkhaw. Minute 5, second 5 sung hmanah kan thinlung tampi thu ruat man si. Timaw? Curuangah dingfelnak cu kan ngah thei lo lawlaw si. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si ding. Cumi kha hell ram kan timi, cumi mithi khua ih ta kha, a mithi khua le a hell ram cop in tilipi vek a simi meilipi sungah an thlak a ti. Cucu catuan ih catuan an umnak ding hmun degree an chiah zo ruangah khai hmunah khan eternity timi catuan hmun cem ti ni nei lo, cutawk hmunah khan an tla thlang ding, an suah ṭul nawn lo ding, an thurel ṭheh thluh zo si ruangah degree kha kum 10, kum 5 men si loin catuan an si ding, khanah va hren tarh bet lai an si ding ih ṭah le aihram hacang rial in an um ding si. An ruat to la, a na zet ding, a khua a har zet ding. Kan unau, kan fate kha tawk thlen ding kha cu vun ruah cang thei lo si. Timaw? Cule ziang si, khanah pakhatnak khan kha zum lotu vial an si ding kan zoh zo. Pahnihnak ah cabu pawl an kau ding a ti. Thu an ṭhen ah khan kha, he, anih cu ka mitkem a ti menmen in Jesuh in thu a ṭhen lo ding. Ṭihṭih ciah ciah an tuah sualmi vek a ni a thla a hmun a zaten ngan khum a si ding. Cuih cabu pawl cu ziang si, nunnak cabu tla um a ti. Cuih nunnak cabu ih hmin um lo pawl cu an hlon ding meilipi ah. Curuangah hell ram an tlak zingah ziangruangah so nunnak cabu an kau kherkher ti si le, nunnak cabu ah kan tel ve lo timi kha anmah kha an theihter ding si. An theih aw cia ko nain sinain zoh rengreng aw. Cu lo maw? Hi na tel lo. Cun na tuahmi vek thu ṭhen si hi le hell ram hi na phu hrimhrim a si ti kha a thar in theihter sal an si ding. Asile nunnak cabu cu ret, cabu dang pawl kha kan zoh ding. Matthai 16:7 kan zoh pei. Minit 20 hrawng kan nei, a ngah lai ding. Himi te hrawng kan ṭheh cun a tawk ko ding. Tuahmi zaten thu an ṭhen ding. Tuahmi zaten. Thuṭhennak ah na tuahmi zaten run phorh sal ding. Khami na tuahmi cabu khan run phorh ding si. Muslim biaknak tla um hawkhaw vancungmi pahnih an um ih, cucu secretary an si ih, minung pakhat in vancungmi pahnih cio an nei ih, pakhat in an tuah ṭhatmi an record, pakhat in an tuah sualmi record, cule thuṭhen ni ah an rak phorh sal ding timi kha Muslim biaknak hmanah um ve. Kan Bible ah tla hi um ve si. Tio, kan tuahmi kha an record si. Matthai 16:7 kan siar hnik pei. Matthai 16:7. Milai Fapa hi a Pa ih sunlawihnak le vancungmi pawl thawn a ra cing ding ih mi hmuahhmuah kha an hnaṭuanmi vekin ṭuanman a pe ding. Mi hmuahhmuah. Cu lo maw? Zumtu hman kan hnaṭuanmi vekin ṭhen ahcun annih bul a ṭhen lonak ding san kha um lo. Fiang ti aw. Tuah fate kan nei pahnih. Pakhat a sual em em hi. Pakhat cu thu lungzet si. Thu lungzet na duat vekin a sual em em kha na tuah ṭhat ve ciamco kha nun na sim lo si ahcun a dik lo si. Cu lo maw? Thu lung lo na fate lakah um si ahcun a sual vekin kha nu le pa nun kan sim ṭul. Curuangah Pathian in kan tuahmi vekin cul rual in a luat kan um lo ding. Sual kha cu sual vekin, a ṭha kha cu ṭha vekin ṭhat man a pe ding ih, ṭha lo kha cu an ṭhat lo man vekin a tuah ding si, thleidan a nei lo ding si. Matthai 12:36, 37 kan zoh pei. Kan ṭongmi zate hinah an phorh lai nang. Ṭongmi. Ṭongmi zate thu an ṭhen lai ding si. Matthai 12:36 in 37. Matthai 12:36. Thungai in ka lo sim. Zokhal sisehla, ralring lo ih a ṭongmi kha thuṭhennak ni ah ziangruangah cuti ih a ṭong ti a simfiang a ṭul leh ding. Curuangah ka duhdun ka lei ka ṭong ti ding si lo hawkhaw, himi pawl record thluh na simfiang lai ding. Cutawk ih khati ka ṭong kha, ziangruangah ka rak ṭong ti si le cu tin rel mawi rero ṭul si. Ol lo zet ding hawkhaw. Kan ṭongmi kha kanmah in thungai in ka lo sim, zokhal sisehla, ralring lo ih a ṭongmi kha thuṭhennak ni ah ziangruangah cuti in a ṭong ti a simfiang a ṭul leh ding. Kan ṭongmi hi kanmah kan simfiang a ṭul. Tu zung ti vek ah tla hnaṭuan hi tawh awk ti vek si lo maw? Ṭong ṭha lo ṭong ti vek hi manager kawh tonnak si. Kei cun ko dah lo nan, cun a kawhmi an um, zung ah an ko. Ziangruang so khati na ṭong? Si lo maw? Tu ramdang mi tla hi cu tu ṭong ralrin tuk ṭul ho kha aw. Ṭong hman ah hin maw? A mawi lo si lo, mawi lo viau nan F tla hi duhdui hman ding si lo ho kha. Midang pa na ṭong citcet pang le a hmuh sang tuk ho kha. Mali mi na tlan ti pang ke. Mah le mah ha cu ia lo men ho kha. Nan a serious zet si. Zung ti vek ah cu an la serious tuk. Si lo maw? F cu kan thei ko si lo, tio? Thei ko si lo maw? F U, F U kha. Kut tla lam piah kha maw? Kha kha duhdui piah ding si lo. Cuvek kha an ti pang si le an lo ṭain si, an lo ko ding ih an lo simfiangter ding. Na simfiang ruangah na luat ding si lo, hremnak na tong thotho ning. Kha vek kha si. Vancung ram khalah kan ṭongmi kha zaten kan sim fiang ding ih kan sim fiang hnai thei ke maw? Thurel man, kanmah thurel man kan harsat si maw? Cumi si vun sim fiang awk ih luat dan ding cu a har zet ding ho khaw aw. Tio, kan luat thei lo ding, kan malh thei lo ding. Luk 8:17nak kha, Luk 8:17nak le Rom 2:16nak. Siar si pem si. Aw. Luk 8:17, a thupte ih thuhmi hmuahhmuah cu langter thluh sal a si ding ih, khuhmi thil hmuahhmuah cu khawtleu ah suahter sal ṭheh an si ding. Thinlung sungih kan thuruahmi, mi parih ṭhat lonak maw pakhatkhat kan thinlung ih a ruahmi tiang ti si. Thupte kan tuahmi, kan khuk, kan sikkuiin mi tiang hin an phorh ding, thup a ngah lo ding, a nasa tuk ho khaw aw. Ami kha Chin Standard ah cun hitin a run ngan ih ka run siar ding. Ziangahtile lang le lo ding ih thuhmi zianghman a um lo ih, theih le lo ding ih, thei le lo dingmi le tleu ih langsuak le lo dingmi thuthup zianghman a um lo, tiin Chin Standard Version ah cun a run let. Cule Sia Hre Kio ih ziang lo mi ah kha cun, cuih ruangah ka phuanmi Thuthang ṭha vekin hi bangtuk thinlung umdan hi Pathian in milai ruahnak thup thu a ṭhen ni ah a umdan ding a si, a ti. Milai ruahnak thup timi kha vung tel. Sia Hre Kio ah cun Chin Standard ah cun a vung dang. Khami pahnih a kom hmanah khin tampi vung fiang. Cunain a fiang lehzualmi cu Mirang Bible, Amplified Bible an timi ah ka run siar ding. On that day, when, as my gospel proclaim, God will judge the secret of all the hidden thoughts and concealed sins of men through Christ Jesus, a ti. Cun khan a vung fiang puppi. All the hidden thoughts, thinlung sungih kan thuhmi, kan thuruahmi, concealed sin, sual thup thinlung ih, sual thup thinlung ih kan khawlmi kha Khrih thawngin a run phorh thluh ding a ti. Khrih in a run phorh ding si cu. Kan thuruahmi tiang kha an phorh thluh ding si. Thuruahnak tla kha cu ruah si Sam nambat 1nak ah a sun a zan in a dan thu a ruat a ti kha. Thudang ruat ciamco lai ṭha lem lo ko. Pathian dan ngaina a sun a zan in a siar, cuih thu kha a sun a zan in a ruat, a nomawknak si. Cun Pathian thu kan khawl tam, kan ruat tam si le kan thuruah tla hi a thianghlim, a dik, a ṭha. Pathian thu lo kan ruah tam si le thil sual, thil ṭha lo kan ṭong suak lo hmanah kan thinlung ah sual thup kan ruat, kan khawl si. David tla kha a thinlung in a thok ho kho. Zoi dai bawl si hmuh kha. Culo maw? A thinlung in sualpi, a rak sualpi zo si hmuh khan. A takin neta tuah men si. Cu thinlung thok ringring, kan thinlung ruahnak tiang kha an phorh ding timi kha Amplified Bible ah kan zoh si le a fiang. Cun Sia Hre Kio le Chin Standard kan vun kom hmanah kha hitin a vun khaikhawm theih, thinlung thuruahmi tiang phorh dingmi sual thup a sinak thu kha kan hmu si. Bible bih zoh deuh cu ṭul ngai himi dingah cun tio. Khakha cabu pawl an kaumi, an zoh dingmi a tlangpi thu cu si. Caan minute 15 hrawng kan nei. Nan bang thlang maw? Saite nan bang thlang maw? Yang ha, nan lam lawk duh maw? Asile kan peh hrih ding aw. Kan ṭheh mai ding i thukpi cu kan feh nawn lo pei. Khazat cun thuṭhen ding kha a fiang zet, zumtu thuṭhennak thu siseh, cun zumlotu thuṭhennak siseh, kan tuahmi an ṭhen ding, ziang si kan ṭongmi zaten an phorh sal ding, kan thinlung sung i a thupte sual kan ruahmi, kan thuh hlenhlimi khal kha an phorh ding. Jesuh Khrih in phorhtir thluh ding, hrelh loin a zaten an phorh thluh ding si. Cule cuti cabu pawl an kau ṭheh tikah pali kan duh tawk mai ding. Pathumnak kan feh mai ding. Cabu pawl an kau ṭheh tikah cun ziang si ti le an tuahmi vekin thu ṭhen ding a si ruangah an tuar dan tla a bang aw lo ding. Curuangah thuṭhen ni ah thu in ṭhen ṭheh tikah kan tuah, kan ruah, kan ṭong, kan tuahmi vekin thu in ṭhen ding ruangah hell ram thuṭhen ni ah kan tuar dan a bang aw lo ding ti si. Cucu Bible ah um. Keimah ruah dan men si lo. Bible ah kan zoh ding. Matthai 13:41-42 kan zoh pei. Matthai 13:41-42. Matthai 13:41-42 ah Khami pawl kha hremhmun thuhla si, khami cu hremhmun thuhla cu kan vun kan ding. Thuhmaihruai ka tuah tami si, a sau vivo pang ding, kan caan in a daih lo i, himi sungah tuar dan bang lo ding timi thu ah kan lut cih mai ding i, pakhatnak Matthai 11 cang 24 kan zoh hnik pei. Matthai 11 cang 24. Hremhmun thuhla si khami kha, kan thu sau vivo pang ding. Matthai 11 cang 20 in cang 24. Thuṭhen ni ah an tuar dan a dem deuh ding thu hrekkhat pawl kha an, himi te kha kan zoh ṭheh le khat, hnih, thum, li, nga, panga hrawng si kan tuah thluh man ke mak thei lo. A ngan tal kan ngan thluh ke aw. Sorry. Saite, ngan duh hrih la nang cu rak siar men aw. Luk Matthai 12:47, 48. 11:20 ihsin 24 tiang. Jesuh in mangbangza tampi a tuahnak khuami pawl in an sualnak an sir awk cuang lo ruangah a kawk hai. Maw Korazin khua, na van a va duai ve. Maw Bethsaida khua, na van a va duai ve. Nan sungih mangbangza ka tuahmi pawl hi Tyre le Sidon khua ah rak tuah sisehla, cuih khuasungmi pawl cun an sual sirnak langternak ah an khumdip hnipuan hrukin vutcam an phul awknak a reipi zo ding. Fiangtein ka lo sim, thuṭhennak ni ah Pathian in nannih hnakin Tyre le Sidon khuami pawl parah zaangfahnak tam sawn a nei ding. Cun nang Kapernaum khua, van tiangin hlirso awk na duh maw? Hell sungah hlon na si ding. Na sungih tuahmi mangbangza pawl hi Sodom khua ah tuah rak sisehla, siat loin tuihsun tiang hi a hmun hrih ding. Fiangtein ka lo sim, thuṭhen ni ah nang hnakin Sodom khua parah Pathian in zaangfahnak tam sawn a nei ding a si, tiah a ti. Bible Mirang lamah cun an tuar a nep deuh ding a ti. Curuangah Khorazin le Bethsaida khua ah khan Jesuh in thil mak tam tak a rak tuahnak hmun si. Asinain an zum duh cuang lo, an sir aw duh cuang lo, an danglam cuang lo, an thei lo si lo, an thei nain ziangah an sir lo i an ngainep. Asinain Tyre le Sidon pawl ah cu Jesuh in cutlukin thil mak a tuah lo. Jesuh ih a vun timi cu, khakha Tyre le Sidon ah khan rak tuah si sawn sehla, annih cun an sir aw ding i, an kor an bawt thlek ding i, leivut an phul aw ding i, an sual an tlansan ding nan si khawh. Curuangah hitin ka ti ding. Thuṭhen ni ahcun annih kha cu an tuarnak, an tuar tho ding nain nannih aiin a nep deuh ding, nep deuh in ka tuarter ding tinak si. Ziangahtile annih hnenah cu thilmak tampi a rak phuang aw lo. Khorazin le Bethsaida ih a phuan nasat tlukin khan a phuan lo tikah an thudonmi kha a bang aw lo. Curuangah annih hrangah cun tuarnak kha nep deuh ding tinak si. Luka 12:47 in 48nak kha, sal a pui duh zawng thei cing ih tuah lo, kau zo tiah saite, le thei na cing ih tuah duh lo kha vuak dan a bang lo ding a ti. Khami thu si ding kan vun siar pei. Luk 12:47, 48. A bawipa in tuahter a duhmi hnaṭuan a thei nain timlam a tuah lotu hnen-um cu nasa zetin vuak a tong ding. Asinain a bawipa ih tuahter a duhmi a thei lo nain thil pakhatkhat a tuahtu hnen-um cu vuak tlak a si khalle dimte deuh ih vuak a tong ding. Tampi a ngahtu hnen ihsin tampi dil sal a si ding. Tam ngaingai pek a simi hnen ihsin tam ngaingai dil sal a si ve ko ding, a ti. Lungawi. Kan khaikhawm asile, sal a pui duhnak thei cing ih timlam lo le tuah lotu cu voi tam vuak a si ding. Asinain sal a pui duhnak thei lo maw? Thei sehla kha a rak tuah tla si thei. Asinain thei lo rori kha cu thei na cing ih timlam tum lo, ṭuan tum lo, tuah tum lo hnak cun dim deuh ih thawi a si ding a ti. Nu le an hmang cuang ka thei ti aw. Ai, ti cule dimte. An thiam tuk nunau in. Nauhak mit sing cumco si nain a si. Dimte nan khavek deuh kha si kei cu. Curuangah tuar dan kha a bang lo ding timi kha si. Cun Luka thotho 20:47nak kha, kha tuar dan dem deuh pahnih ciami kha hmun nih kan ngan thotho. Khanah kha cun vuak a na deuh in a vua ding, hinah cun dim deuh in a vua ding ti thu kha si. Johan 19:11nak kha kan zoh ke. Aw, sual cio cio ah sual tum deuh a um hau kho. Sual cio cio ah hell cu thla thluh ding nain si nain sual tum deuh, sual nep deuh a um te nau deuh um ih cumi cu an tuar dan kha a va nep deuh thotho ding tinak si. Cang dang tam cu kan zoh man nawn lo ding, netabik Matthai 10:14, 15nak kha kan siar ke. Saite John 19:20nak minit 5 hrawng kan nei lai. Jesuh in ka tlun ih thu na neih theinak hi Pathian ih a lo pek ruangah a si. Curuangah nang hnakin na kut ih i thlentertu pa hi a sual sawn a si, tiah a ti. Kha Baibal cang kha nuamnate ralringte kan siar lo le kan fiang lo ding. Pilat thawi an biakawknak si maw? Pilat in Jesuh kha thu a sut ih zianghman ṭong duh lo. Pilat thinheng thlang. Kei in ka duh le ka lo suahter thei hawkho, lo suahter theinak thu ka nei si. Curuangah Jesuh ka lo suhmi na ṭong duh lo. Pilat khan suah a duh tuk. Jesuh kha zalenter a duh tuk. Jesuh le a ṭong duh dah lo. Cumi tikih Pilat ih a ṭongmi Jesuh ih a sawnmi si. Na kut sungih, cu lo maw, ka tlun ih thuneihnak lo petu hi Pathian a si, a ti. Sinain na kut sungih in aptu kha an sual sawn a si. Nang in ka tlunah thu na ṭhen ih thi dingin a ming na suah men ding nain, sinain na kut sungih a aptu thuneihnak petu kha Pilat Pathian si. Pilat kut ih Jesuh va aptu kha Judah pawl an si. Kheng bet aw, kheng bet aw, a thisen man kan parah um seh, kanmah le kan faate tiang timi si. Khami kha hitihin a um, a zikzak deuh ih maw? Curuangah nuamte kan siar ih, hmanhmawh lo ih kan siar lawngah kha a vung fiang ding. Curuangah khanah khan a nasa sawn ding, an tuarnak a nasa sawn, na hnen ih in aptu ih sualnak kha a nasa sawn, a tum sawn si timi kha, Judah pawl, Jesuh Khrih phiar sawmtu kaitu pawl, Farisai pawl, Sadukai pawl, Daanthiam pawl si. Voikhat in vun siar sak sal ta, cutin kan vun fiang deuh ke maw? Mitui ta thotho kha. John 19:11nak kha. A dang rak kau man ti. Okay, ka von siar ding. Jesuh in, "Ka tlun ih thu na neih theinak hi Pathian ih a lo pek ruangah a si. Curuangah nang hnakin na kut ih i thlentertu pa hi a sual sawn a si," tiah a ti. Kha a kut ih thlentertu kha Judah pawl, Jesuh phiar sawmtu pawl maw, cumi pawl an si ti kha. Sisehla, cule a netabiknak ah Matthai 10:14, 15nak kha kan siar leh ke. Sual tum cuang le nasa deuh a um, sual ciocio hmanah. Ka hun siar. Aw, hun siar cih me. Matthai 10:14 le 15. Cule zokhal in tlun inn a lo on lo ih nan thu khal a ngai duh lo asile, cuih hmun cu tlansan uhla nan ke ih leivut cu thingtla ta uh. Thungai in ka lo sim, thuṭhennak ni ah Pathian in cuih khuami pawl hnakin Sodom le Gomorrah khuami parah zaangfahnak tam deuh a nei ding a si, tiah a sim. Khai Baibal cang tla kha ruah nguai ngo ih siar ṭulmi si lala. Thuthang ṭha sim dingah a tlun nan siar sile, Jesuh in dungthluntu pawl a thlah ih a thlah zawngah khan ziang si, a cah tami si. A lo cohlangtu, a rak lo welcome-tu, an inn ih lo luhtirtu pawl hnenah cun nan hnenah daihnak um seh nan ti ding. Sinain a lo cohlang duh lotu, Thuthang ṭha a letkhan lotu, Thuthang ṭha a duh lotu, a hnongtu, a hnawltu, a reject-tu pawl kha cu nan tlansan ding, nan kedam kha nan thing ta ding. Khaimi pawl kha thuṭhen ni ah Sodom le Gomorrah pawl hnakin an tuar na ding. Sodom le Gomorrah pawl kha an tuar a nep deuh ding, a vun ti ho kho. Sodom le Gomorrah sualnak kha a turu tuk. Asinain annih cu anmah le anmah ah khan an nuam aw ciamco si. An nei aw, an ṭhi aw, nu le nu an sualpi aw, pa le pa, nu le nu cu ka thei ciah lo maw, ka vun bet pang. Pa le pa neih bang aw, sual awknak si, vantirhko hman sualpi tum, cutluk ih sokphak tak ih nung, dawngdah zet ih nung pawl, tisa nomcennak a centu pawl an si. Sila ngaingai ten an umnak kha zum lotu khua si cu. Lot lawng kha si um, Khristian tulai ṭong kan rel sile. Cu an surrounding area, an community kha tuvek kan rel sile cu lutuam pawl, biaknak dang pawl an si top. Asinain hi tawk ta pawl cu zoh rero sile, Judah pawl, Christian background maw, Pathian nung theimi background sung ih Thuthang ṭha sim rero, phuan reronak pawl hi Thuthang ṭha na duh lo ih, Thuthang ṭha na dodal ih, rawngbawlnak na dodal ih, piantharnak thu na dodal ih, na khawm paih lo ih, ziang na siar lo ih, na dungtun asile, na sualnak, Thuthang ṭha na duh lonak, na sualnak hi Sodom le Gomorrah rannung rual vek ih duhtawk ih sokphak zet ih umtu pawl hna aiin Pathian in na thu a lo ṭhennak kha a na deuh ding tinak si. Thuthang ṭha Khristian kan si, kan hnawl le kan duh lo le kan khawm aw paihter lo le kan hiar awter lo hi thuṭhennak nasa sawn na tong ding, ka tong ding tinak si. A men lo ho khaw. Curuang si Zoom khawm ti vek, live khawm ti vek, LCF khawm ti vek hi ka lo sawm rero ṭheu. Hi menmen a si lo. Himi hi Khristian na si cengceng a si ahcun na tel a ṭul. LCF lawng si lo, Kawlram ah, Malaysia, US, Australia, khuitawk khalah na ṭuan ṭha na ngah men le background ṭha na nei men le ca na thiam men ih biaknak Christianity dungtun pang a si le na tuarnak a na tuk ding si. Sodom le Gomorrah sual turu pawl hna aiin nang kha a nasa sawn ding a tinak si. Thuthang ṭha, Christian background, Thuthang ṭha thei tam, ngai tam ih lung duh lo, zawm duh lo, ngiau fiau a tir pawl kha minung na ti hrim ah na ruat ding nain Pathian na ti hrim si. Thuṭhennak ni ah nasa sawn in na tuar ding ti si. Kan caan a cem ciah, a kim ciah ih kan bang ding, bang ding ti aw, kha zat kha sisehla. Curuangah tuarnak phun hnih, zumtu khal kan ralrin zet ṭul, ralrin ṭul. Zumlotu mithi khua kan thleng sile, himi kha kan tuar dan ding hman kha a bang lo si, an tuar dan ding hman bang lo. Curuang kan ralring kei uh, a theitu thu kan sim kei uh, kan innsang kan kim tum kei uh. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Cule director lam in thuthan ding um ke maw? Um lo ti. Cule hla cu kan sak duh nawn lo ding hi sin, thlacamnak ka run nei ding ih, cutin langten nazi khuai sung kan cawl ding ih, 1 le khuai ah live thuzirnak a rak thlirtu lam si khalin kan peh leh sal ding a si ti kha lo sawm si. Thla run cam ke aw. Bawipa kan lungawi, thih hnu nun ih thuṭhennak zumtu siseh, zumlotu siseh, famkim lo zetin kan zir. Bawipa Pathian, nangin sunzom in thlaw in suahsak ding le kan nunnak ah kan ralrin thiamnak ding khalah nangin lam in hruai hram aw. Tuihsun ah hleice in hi kawhhran sungah hi rawngbawlnak ah tlintawk te ih tel ih saya full time pawl hrangah ti ih ti le rawl in rak tumsaktu, in dartu innsang tlun khalah na thluasuah malsawm a let za ih na coter ding na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Lungawi.